La Aventuroi d'Alicio in Mirlando de Lewis Carroll, traducita de E. L. Kearney. Tio ci estes LibriVoxa son son estas LibriVoxa sonregistrajo. Cioi LibriVoxae sonregistrajoi estas publicavagiae. Por plia informoi, au por volontuli, bon volo visiti LibriVox.org son registrajo farite de Nicholas James Bridgewater. La aventuroi de Alizio en Mirlando de Lewis Carroll traducita de I. L. Kearney, M. A. Antau parolo de la traducinto De citiu humorajo unue apparinta in la jaro mil octcent seste cis nun pliol sestcent mil exempleroi en la angla lingvo, crom celcae miloi en la traducoi franza, germana, cae itala. Citiu verco havas tre altan rangon, eble la ple altan rangon inter la literaturae tresoroi de la angla infanaro. Ses jare infano volas vide ausculti gin. Vigle proponas demando in cae critico in prila diversae aventuroi. Sed la intereso ciam crescas la cresco de la posedanto. Ce ciu de nova tralego, lego, la iunae legantoi pli comprenas, pli cunligas, ligas, cae pli retenas en la memoro. Mi conis infanoin, qui oi fine possedis la tutan libron tiel che ili povus parcere citi ciun agon cae diron de alizio de la muso de la cescercato effective de cioi parto prenantoi en la stranga historio sed oni ne supposu che la libro taugas nur por la varteo de la infant lerneo char la capablo ce ciu tra lego trovi plida signifo dauras ec dum la maturagia iaroi. Inter la fervorae amicoi de Alizio trovigas ec sestec iaroi professoroi cioi de tempo al tempo volas clarigi iun profundan principon cion ili giusse ligis el ladiroi exemple de la raupo au la falsa celonio. Sed ni laso la parolon al la sonj mem. Presentante citi un libron al esprantisto i mi volas esprimi mian senton al chio mi hai helpintoi. Aparta indan ko in dankoim, mi shuldas al capitano CP Qubit chio zorge tra legis kai detale korrektis por mi chio in presprovajoin kai al eldonisto de sted pros classics mi dankas la permeson uzi kelka ilustrajoin de Brinsley de Fanu unue aperintain en elio conata books for the bairns infan libra el dono de Alizio en Mirlando Tiu el dono en havas pli ol quindec bildoin, cae costas nur tri pensoin, to, comperante la traducon cun la originalo, ne anglai esperantistoi povos je tre mal preso pli perfectigis en la angla lingvo angloi ne esperantistai povos facile lerni la comunan lingvon de la homaro kai ciu kiu bone konas amba lingvoin povos tre facile farisi en kritikoin kai plendi pri eraroi de la tradukinto Antao parolo de autoro. En somer bril ni glitas quar, du fushe usas remon. Fush regas tria knabinet, POATAN lava gemon. La quara neiunulo celas indulgi la revemon. Cruela tri, ciu volas vi, en tia hor raconton? Se prila astmos cius vi, vi eble sentus honton protestus sen utila, vencas tri vocia cri, raconton. Unua per comanda vocio ordonas ec raconti, cae pli gentile dua petas, jes nepra mir raconti. Raconton petol rompas tria, nescia scia honti. Silento falas de nun auscultas plen credulo, pri la sonji infano ciu vivas, cun birt cae best cunulo, Cunul jen ciel arbo alta, jen ete ciel culo. Tre ofte volus la lazzulo la sonjon mal daurigi, Promessas jes sequanta foio, cin iom pli longigi. Iam venis la sequanta foio, nin volu contentigi. Do crescis plu la mirlandajoi iom post iom grade, Nascigis cio en boato, dum vagis ni remade, subiras sundo heimen gaie ni remas babilade yen alici acceptushin kai gardu en memoro al pilgrimintia ia carra esta sel mal proxim la floro vel quinte gin memoro in vecas valoro in pli o loro fino della anta o parolo son registrajo farite de nicholas james bridgewater Capitro 1 De aventuroi de Alizio en Mirlando de Lewis Carroll Tradugita de E. L. Kearney Tio ci estas LIBRIVOXA voxa son registrajo Cioi libri voxai estas publik havajai Por plia informoi au por volantuli Bon volo visiti LibriVox.org Son farite de Nicholas James Bridgewater La aventuro de Alicio en Mirlando. Capitro 1. Mirinda palego. Alicio iam longan tempon sidinte apud sia fratino sur la declivo tre en uigis pro sen occupo. Unu du foie si prove rigardis en la libron cium la fratino legas, sed povis vidi en gi, nec de segnoin, ne conversazioin, cae, por cio utilas libro pensi sci, en havanta, nec desegnoin, nec conversazioin. Si do ec pripensis, ne trevigle, cer la tago estis varma, cae si sentis intre dormema, ciula plesuro fari cenon el lecantetoi, valorus la laboron sin levi, cae collecti lecantetoin. Ciam, tutta pude pretercuris planca cuniclo cun palle ruggiae oculoi. Tio ja ne estis tre mirinda. Anca ne sainis al alizio tre exterordinare audi la cuniclon diranta al si, Ho, oh, ve, mi malfruos! Chiam poste si pripensadis la aferon, sainis al si, che tio estis effective merinda sed en la momento mem gi shaini salshi tutte ordinara tamen kiam la kuniklo el sia vesta posho eligis pos horlogion ca rigardinte gin tui pli rapidis alizio exaltis sur la piedoin char subite frapis in la ideo che neniam antaue si vidis cuniclon kiu havas vest poshon kaj posh horlojon las ci si volemo en shi ek flamigis tu i shi ek pos ci trans la campon kaj ca al venis al tuneletto sub la crescaja barilo giusta tempe por vidi la cuniclon malaperi en cin ne considerinte et uno momenton kia maniere shi re eligios alizio post kuris cin en la tuneleton La tunelo c'è la uno ai conducis recte antauen, same c'il per voia tunelo, sed poste declinicis malsupren supren, cae faricis cruta. Tio ocasis, tiel subite, che Alizio, ne havinte tempon por malac celigi, trovis sin, vole ne vole de falanta, tre profundan shakton. Mi just diris, tre profundan nu au la shakto estis effective tre profunda au si falis tre mal rapide char dum la dauro de tiu stranga de falo ne mancis al si tempo por tranquile circa o rigardi cae por coniecti pricio estas o casonta unue si clopodis rigardi malsupren por esplori al cio si al venas sed clopodis vane, char estis tie tro mal lume. Tiam si ec observis la muroin de la shakto, cae rimarcis che ili estas plenae de shrancoi ca libro bretoi. Ancao tie ci ca tie si preter falis lan cartoin ca bildoin pendigitain de nailoi. Poste si, preter pesante, depredis de apuda breto unu fructa juion. Sur gi per grandai literoi esta scrivita marmelado, sed jen por si granda chagreno, char en rigardante la avidae oculoi vidis nur blankan mal plenon. Si ne volis lasi fali la faienzajon, pro la timo mortigi per gi iun subulon, sed succesis post quelcae momentoi, remetigin preter passante en schrankon nu pensis alizio qui a mi racconto sen la heimo pricitio falego cioi admiros mian mal timon kai estonte et pri falo de la suprogis mal supro de la stuparo mine zorge ridos kai semi falos et de la tegmento mi credeble ne multe pri parolos la falon. Tion oni povas credi. Malsupren, ancora o malsupren, chu ne niam la falo finigios? Mi volus tsi, diris laute, quion da kilometroi mi jam falis. Mi nepre alproximijas la tercentron. Tio estus, lau mi, presca o ses duono miloida da kilometroi. Alizio iam antao e lernis en la lern chambro celcaim tiu factoin, caic la nune tempo ne estis, pro manco de auscultantoi, opportuna por el montri sian clarezzon, tamen estis por si bona practico tradiri la factoin. Yes, tio estas certe la giusta interspazzo, sed en cian latitudon au longitudon mi penetris. Pri cio estes latitudo cae longitudo, alizio havis nenien ideon, sed nur el paroli tiaen belege maestain vortoin quas autonis al si agraplain sentoin. Post ne longe, si recomensis, eble mi trafalos tra la tuta ter globo, cae estos tre tre strange el fali inter la homo e quo in marcia scap mal supre mi credas che oni nomas ilin la antipatio che ex sono de tiu strangajo shi certe ne sopiris ascoltanto in mi ja te vos mandi al ili en quun landon mi en falis dirante bon volo signorino diri al mi Tu tiu chilando estas Novzelando au Australio. Si penis clin saluti, imagu al vi, carai legantoi, ciel oni povos clin saluti falante tra la aero? Ciu vi povus tion fari? Sed si ne prenomus MIN mal bubino, to nur malutilus demandi tion, pli bone estu serci la nomon ie sur la muroi sur scribitan. Mal supren, ancora mal um supren CROMBABILI JA ia estis nenio por fari sequae alizio balda o de nove ec parolis hoti a vespere daina treso piros min daina esta sciacato mi esperas che cela te MANGIO oni ne forgesos sian subtason de lacto daina vi carul ho oh, se vi no restus tie ci con mi ne estas musoi en la aero sed vesperto in vi eble povus gapti, kai vesperto ia tre simila muso sed chu cato i manjas vesperto in alizio case nun farigi stormema kai dorme ripetadis chu cato i manjas vesperto in chu cato i manjas vesperto kai ia foie si ciuis an statauae, ciu catoin manjas vespertoi? Ciar si capablis respondi nec unu, nec alian, el la du damandoi. Netre grave estis cium ciuon si esprimis. Si sentis sin ec dormanta, cae jus comensis songi che si marcias mano en mano, cundaina, cae diras al si tre solene taina vi diru al mi la veron tu iam vi mangis vesperton kiam ho la surprisego subite si falis plomp sur amason de secai folioi la falego effective finigis Pro la folioi si ricevis nenian vundon. Do, starigintesin sur la piedoin, si rigardis supren super la capo si estis malluma sed recte antau si vidigis longa corridoro ca jen forcuras tra gi la blanca cuniclo ne perdinte ec unu momenton alizio rapide post sequis ca audis ca gi diras mala perante post murangulo se mi malfruos cielo savu mia in oreloin En tiu momento, ci si estis prescau apuda, tamen, ciam ci si preter pasis la angulon, la cuniclo iam malaperis, ca ci trovisin sola en ia longa malalta halo lumigita per serio de lampoi cioi pendas de la plafono. Circau la halo estis bordoi, sed cioi estis fermitai, Alicio do marchis la unu flanco kai remarchis la alia penante malfermi la pordoin sed ciu el ili esti schlossita kai Alicio mal gioie marchis la mezo kai demandis al si ciu si iam ne niam povos eliri la halon subite si rimarchis ante al si stripi edan tableton faritan el vitro, ca ien cusi surgi unu ora slosileto. Tui la ideo frapisin, ca gi nepre appartenas al iu ella hal pordoi, sed ho ve, au la seruroi estis tro grandai, au la slosileto tro eta, char niun el ili cimal fermis. Tamen, circa irante la duan foion si venis al malalta corteno quiun si antaue ne rimarchis, cae malanta la corteno ien malgranda porto alta ie quarde celce de centimetroi si enxovis la oran schlossileton cae ho la gioio cit haugis mal ferminte la pordeton alizio trovis che gi conducas en corridoreton ne multe pli amplexan ol ordinara rat tunelo. Starigante sin sur la genuoi, si directis la rigardoin tra la corridoreto en la plei belan giardenon cium oni povas imagi. Ho, ciel si sopiris eligit iun malluman halon, cae circa o vagadi inter hel florae bedoi cae dolciae fontanoi. Sed tra tiu por detto si ne povus trae rigi la capon. Cae ec se la capo bone trairus, ec pensis nia compatinda alizio, tre mal multe utilus tio sen la shultroi. O, se minur havus la capablon telescopigi, eble mi povus, se nur mis tzius, kiel oni comensas la clopodon, char tium de exterordinare effe reiamen tiu taguo casis ce sci, alitio ja comensis credi, che ne ebla estas presca un ne enio. neniel ne utilus taradi ce por la pordeto sequve, si reiris al la tablo, cun la trovi trovis urgi, alian schlossilon au eble libreton pri la arto telescopigi ci tiun foion ci trovi surgi poteleton kiu certege ne cusis tie antaue diris Alizio con sur scribajo ligita circa la colo havanta la vortoin trincumin per bellegae grandai literoi sur scribitain tre facile estas diri trincu min, pensis la sagiulineto, sed mine faros tian crom post plena esploro. Mi unue rigardu por vidi, ciu oni surscribis gin per veneno, char si antau elegis celce de bon moralae racontoi pri infanoi, cioi au mort pruligis, au estis englutitai de sovagiae bestoi, au suferis diversae neliaen malagraplajoin nur simple pro tio che ili ne volis attenti ian facilan regulon de la amicoi ofte instruitan. Tian, exemple, cia estas la regulo che bril var mega feirilo, povas brul vundi la manon, se oni gin tenas tro longe. Anca o tio ci, che se oni tre profunde trancios la fingron, ci credeble sangos cae niam si forgesis, che se oni trincos multe el botelo marcite per veneno, prescaut certe estas che pli mal pli frue, ci malordigos la internajon. Do, certi ginte, che citiun botelon oni ne marcis per veneno, alizio curagis gustumi la enhavon. Ja, tre bon gustagi estas, diris sii, SHINIS al shi esti rava mixajo, farite el ceris torto, sucerite ovajo, ananaso, buter sucerajo, cae rostita buter pano. Do ne rinde estas, che tre baldau la boteletto MALPLENIGIS. Ho, cian strangan senton, mi ja nepre telescopigias! cae facte giuste tiu ocasis, si havis jam mal pli ol tridec centimetro in altezzo, si a heligis, char nun si havas altezzon giuste taugan por transiri la pordeton en tiun bellegan giardenon. Tamen, si decidis, attendi ancora o quelcae momentoin, por sciigi, ciusi mal crescos plue si sentis pritio quelcam timon, char, diris si, povas ocasi, che mi malcrescos cis nulo, same ciel candelo. Cian aspecton mi havus en tiu caso? Cae si penis imagiel si, la aspecton cium candel flamo havas, post ciam oni estingis cin. Post iom da tempo, Rimarcinte che ne nio plu casas, si decidis tui iri en la giardenon. Sed hove, alveninte al la bordo, si el trovis che si ne havas la oran shlosileton. Ca irinte retorne alla tablo por reposedi gin, ien alie el trovo, si tutene povis atingi gin. Vidi gin tra la vitro si povis trebone cae penegis grimpi sur unu ella tri piedoi, sed ci estis troglitiga, cae fine, ella ziginte per la vana clopodado, la compat induleto sidigis sur la planco, cae ec floris. Nu do, tutte utilas condutti tia maniere, diris al sia lizio tres severe, mi ordonas al tui cessi la ploron. Si havis la cutimon sin tre bone consili, sed tre malofte agis laula consilo, cae celc foia riproci sin tiel forte, che si effective devis plori, cae si unu foian pun frapis sur la vango pro la offendo, che si trompisin tum iu vet ludo qui ci ludis contra si mem. Nia Alicio ja estis, ne ordinara infano, cae tres chatis shainigi che si estas du personoi. Se tiu shainigo ne utilus nun, si mal gioie ec pensis, char ja restas da mi apena o suficie por fari ec unu respectindan personon. Bald al tamen schia rigardo falis sur vitran scatoleton, quio cusias sub la tablo. Mal ferminte gin, schi trovis interne tre mal grandan cucon, sur quio oni marquis percorintoi la vortoin manju min. Nu, diris Alizio, mi vin mangios. Se vi igos min cresci, mi povos atingi la schlosilon, cae, se male ocasos, mi povos rampi sub la pordo amba o case mi enigios la giardenon kai se nur o casos tio netre gravas la kielo sekve si mangis spezzeton de la cuco dirante al si la o kiu directo la o do kai tenante la mano sur la verto por palpes ci igi chugi pli altigas al male kai tre surprisis cin la constato che ci restas costante sa malta che a moni mangia scucon tio ya o casa ordinare se la lizio iam tiom attendi che ne nio o casos crom la ne ordinara che estis por si tede cae mal interesse ciam ocasis nur ordinarajoi to por ion ocasigi si lavoradis per la dentoi gis de la cuco ne niom restis. Fino de chapitro unu. Son registrajo farite de Nicholas James Bridgewater en Amman, Jordanio. Capitro 2 de la aventuro de Alicio Mirlando de Lewis Carroll, traducite de E. L. Kearney. Tio ci estes libri voxes on registrajo. Cio i libri voxai estas publica vajai. Por plia informoi, au por volanturi, bon volo visiti LibriVox.org. Son registrajo ferite de Nicholas James Bridgewater. La aventoroi de Alicio Mirlando de Lewis Carroll. Capitro 2. La lageto farita e larmoi. Nenia mispertis tiajo, ecris Alicio, pro excitetso si ec forgesis la accusativon. Ien mi plilon gigias telescope, cia la plei granda telescopo en la tuta mondo. Adia, o piedetoi miai! Ciam si directis la rigardo in alla piedoi, pro la plilon gigio iliam farigis tutte mal proximae, cae appenao si povis vidi ilin. Ho, vi compatinduloi, Kiu morga vestos al vi la strumpo in kai Compreneble ne mi, mi esto stro mal proxime por occupi privi, vi, vi devo clopodi por vi -mem. men. Tamen, estas necesse complesi ilin, char se ili offendigios, ili eble rifusos marci la mia volo. Mi do en la cristnasca tempo donatsos al ili paron da novae botoi si ec elpensadis detale, kiel si faros le necesain aranjoin. Mi pagos al portisto por liveri ilin, kai kiel stranga tio shainos sendi donatson al siai piedoi, anca la adreso estos tre stranga. Al lia moshto la dextra piedo alizia, sur la tapiseto apud faer gardilo, cun am salut de alizio. Ho! kian sen sensajo mi parolas. En tiu momento, sia capo ec premis la plafonon. Do sen plua procrasto, si levis la oran slosileton, cae rapidis alla giarden pordeto. Sed, havante la altezon de tri metroi, si appena opovis, cusciante sur la planco, rigardi per un oculo en la giardenon, cae la tasco enigi en gin, varigis ja pli ol iam utopia si si digis kai de exploris vi devas honti si diris al si vi granda bubino si certe ne erraris pri la lasta du vortoi multe tro granda vi estas por plor vi tui cesu malgrau tiu acrasin riprocio si ne la ploradon ci si falligis kelkain hekto litro in dal armegoi, ca etendis circa si l'arm lagetto profunde je dec centimetroi, ca covranta prescao latutan tutan plancon de la halo. Pos ne longa tempo, si audis ian pied frapetadon, ca vigle forvisis la larmoin por esplori ciu venas. Ien reaperis la blanca cuniclo, luxe vestita, havante en un paron de blanca gantoi, cae en la alia grandan ventumilon. Ien li al venis trot rapide, cae murmuris al si, «Ho, oh, la ducino, se mi igos sin tendi, si tutte furiosi igios!» Cior Alizio iam farigis presca o sen si estis preta peti helpon de ciu ain, do ciam la cuniclo suffice apudigis, si ec parolis per tre malauta lauta tim vocio, «Se al vi placios, signoro!» La cuniclo forte exaltis, lassis faliganto in cae ventumilon, cae per cioi fortoi ec forcurecis en la mallumon. Alizio levis la gantoin, cae ventumilon, cae cia restis en la halo tre varme, si longa daure ventumadisin, cae sam tempe pabiladis. Hierau cioe casis lau rutine, sed hodia ja cioe est astranga. Ciu dum la nocto mi shanjigis? Mi esplorution. Ciu vera mi estis sama, ciam mi levigis hodia matene? Mi quasau memoras, che mi sentis min iom shanjiginta. Sed, se mi estas sama, ien alia demando, Ciu mi estas? Ien granda enigmo cae si categoria pripensis cioin samagiaen knabinetoin cioin si conas, por certigi ciu si shanjigis en iun el ili. Mit certene estas ado, char sia hararo fala sur la shultroi per longai bucloi, cae la mia estas ne bucla. Anca mine estas ma belo, char mis cias multe da lernajoi, cae scistias ja tre, tre mal multe. Anca sci estas si, cae mi, mi, cae... Ho, oh, mi tutte confusigias. Mi provo ciu mi ancora scias la jam longe conita in factoin. Por comenzi, quaroble quin faras dec du, quaroble ses faras dec tri, quaroble sep faras ho tia maniera nenia mi atingus du dec tamen la multiplica tabello estas por mi indiferenta mi examenumin geografie londono estas che forbo de pariso pariso che forbo de romo kai romo ne de nova mi araras certege mi ne prechangigi sen mabelon mi penos declami, clami rigardu jen a bellovigla, vigla, cae crucigint la mano in sur la genuoi, same ciel en la lerneo, ciam si ripetas parcerajoin, si comensis tiun conatan poemon, sed si evocio sonis rauca, cae ne propra, cae ec la vortoi ne tutte similis la originalain. Rigardu jen la crocodil, la voston li netigas, Spruzzante aquon ella nil las quamoi libri ligas, Sen mova restas labusheg li ungo in ruse, Yen fisho in agas tra la caveg fraptermas li amuse. Yen certen ella giustae vortoi tiris alizio mal gioie, nove la oculoi plenigis del armoi, dum shid aurigis. Domine preestas ma bello malgrau cio, Sekve mi devos logi en tiu sia malarja malopportuna domaceto, mi havos ne niun shatindan ludilon, kai devos lerni sen nombra in lezionoin. Ne, pritio mi decidigis, se mi estos ma belo, mi restos citie, kai ne niom utilos che oni demetu la capon cele eni reo alla tunnelo, kai diru per caressa vocio, resupreniru carulo mi nur rigardos supren, cae demandos, ciu domi estas? Vi certigu tion, poste, se mi chatos esti tiu persono, mi consento supreniri. Se ne, mi restos citie, cis mi farijos iu alia. Sed, hove, oh mi tre, tre voles che oni venu. Iam tro longan tempo mi restas tie ci tut sola, kai mi sopiras la heimon. Dirante tion, si o ocasa rigardis la manoin, ca rimarcis mirigite, che si vestis, dum si babilas, unu ella blancae, capri felae gantoi, de la cuniclo. Ciel ain mi faris tion, pensis si, mi ja de nove mal crescas. Si starigis, ca irinte alla tablo por compare mesurisin, el trovis che nun si havas proximume sestec centimetro in altezzo, cae ancora rapide malcrescas. crescas. Certi ginte che tion causas la ventumilo, si tui lasis cin fali, cae per tio appena si evitis la malgrablajon, mal crescigis nulo. Iene vito vere miracla, char prescao minuligis, diris Alizio iom timigite per la subita shangio, tamen estas bona fero trovi sin ancora existanta, ca iam nun mi pova seniri la giardenon. Si do curis avide alla porteto, sed hove, ci refermigis, ca ien la oras lo sileto cusis, ciel antaue sur la tablo, ca la afero staras pli mal prospere ol ciam, si plordiris, Charnania mi estis tiel absurde malgranda estas ja ne en la momento kiam si diris tion si a piedo glitis ca si trovisin plaude en falinta en salan acvon sub ac viginte gis si unue supposis che si estas falinta en la maron ca ec pensis en tiu caso mi povos heimigi vagonare Alicio nur unu foie en la vivo forrestadis cela mar bordo, ca el tiu sperto formis al si la concludon, che, cien ain oni irus sur la angla mar bordo, oni trovus longan serion de ban machinoi en la maro, post ili, celce da infanoi, cioi per lignai fossiloi, fosas la sablon, malantaue serion de apartamentai domoi, cun malantaucio stati domo. Tamen, post ne longe scis ziigis, che si igis, estas en la lageto farita de la larmoi, cio in scie floris estante trimetrulo. Ho, se nur mi ne tion florus diri scie, circa un agiante portrovi la bordon, pro tio i larmoi mi nun eble suferos la punon droni en la larmoi mem. Tio estas tre tre stranga sed hodia cio ia ja est stranga en tiu momento si ecaudis che io netre mal proxime de si circa barractas en la lageto kai si nacis en la directo de la plaudado por esplori cio ci estas unue si supposis che la besto nepre estos au rosmaro au hipopotamo sed rememorante che si mem non estas tre malgranda, si fine constatis che ci estas nur muso englitinta en la acvon same ciel si mem. Ciu eble utilus, pensis Alizio, al paroli citiun muson, cio estas tiel ne ordinara citie, che credeble ci havas la capablon paroli, cae almeno ne malutilos provigin. Do si ec parolis per. Ho muso, ciu vi conas la eli reion el tiu cilageto? Mi tre lacigias, ho muso, circa una giante engi. Alizio credis, che ho muso, estas nepre prava formo por alparoli muson, si ne niam gis tiu tago al muson, sed si memoris, el la latina lerno libro de sia frato, la declinacion, muso, de muso, almuso muson homuso la muso rigardi shin si vole tamen diris nenion ser fari signo al shi palpe brumante per unu oculeto gi eble estas fransa muso al veninta anglujon kun vilhelmo la vencanto sekve gi povas ne compreni la anglan lingvon Malgrau la facto che si bone conis multe da historiae nomoi cae episodoi, Alizio ne havis tre claran ideoen pri datoi. Si do recomencis france, dirante, U e ma shat. La unua fraso en sia lerno libro. La muso toi exaltis el la acvo, ca cia tutta corpo tim scuigis. Ho, oh, pardono, mi petega, se cris Alicio, dimante che si vundis la sento in alla compatinde besto, mi tutte forgesis che vi ne amas la catoin. Ne amas catoin, diris ripete la muso per passia sibla vocio. Ciu vi, se vi estus mi, amus la catoin? Nu, eble ne, Alizio respondis per pazziga tono, se ne colericiu, malgra cio, mi tre shatus montri al vi nian caton daina vi nepre ecamus lacatoin, se nor vi povus vidi SHIN. SHI estas la plei cara dorlotajo en tutta la mondo. Alizio malvigla sencela nagetis dum si parolis. Cai tiel com SHI si murmuras opud la fairo, lecante la piedoin, cai vishante la visagion, ancao, tiel bella molajo por dorloti sur la genuoi, ancao tiel lerta mus captisto. Ho, oh, pardono! De nove cris Alizio, char la muso elsta rigis, erri nazze la tutan felon. Seque, si estis certa, che gi tre profunde offendigis, ca si rapidis al doni. Se estes alvi malagrable, ni ne plu parolu pridaina. Ni neplu plu e cris la muso qui tremis cis la last vost haro. Ciu vi amagas che mi volus priparoli tien Ciam nia familio malamis la catoin, cai nun malamas, malamintai, malgentilai pestoi. Tion mi promesas tre volonte tiris alizio, cai dume clopodis trovia lian parotemon. Ciu vi Ciu vi shatas la hundoin?» La muso ne respondis, seque Alicio avide daurigis. Proxime de nie domo loges bela, charma hundeto, cium mi tre shatus che vi vidu. Gi estas malgranda, helocula, rat hundo, cun longa bucla brunhararo. hararo. Gi capablas reel portila ajoin forgetitain. Gi petas mangiajon sidante sur la vosto, cae havas alia in ciu spezan capabloin, mine povas memori ec la duonon da ili. Gi appartenas al iu farmisto, ciu diras che pro giai capabloi gi valoras mil spes Li certigas che gi mortigas cioin ratoin, cae, ho ve, ve, de nove mi offendis gin. Char, jen, la muso nagas for for per tioi fortoi, con tia rapidezzo che li faresi rante tra la aquo grandan plaud bruon. Si re al vocis gin per sia plei dolce tono. Vi cara muso, revenu, mi petegas, nec catoin, nec hondoin, ni pri parolos, se al vi ne placios. Audinte tion, la muso tornis in mal rapide, cae renagis al SHI. Cia visagio estis tre pala, pro colero pensis en si Alicio, cae per mallauta tremanta vocio gi diris, Ni naciu alla bordo, cae poste mi racontos al vi mian historion, por comprenigi pro cio mi malamas la catoin cae hundoin. Cae certe estus malprudente plu procrastila la elnagion, char er en la lageto jamen falis tiom da birdoi cae bestoi, che ili comensis premis in reciproce. Jena naso nagis cun dodo, jen loro cun agleto, jen multe da aliae strangajoi, bird bestoi, cae best birdoi, unua nagis alizio, post si secfis la tutta bird bestarro. Post celca tempo, cioia tingis la bordon, cae staris cune sur la tero tre mal secae. Fino de capitro du. Son de registragio farite de Nicholas James Bridgewater en Amman, Jordanio. Capitro tri de la aventura d'Alicio en Mirlando de Lewis Carroll, traducita de E. L. Kearney. CIO ci estas libri voxa son registrajo. Cioi libri voxai son registrajoi estas publica vajai. Por pliai informoi, au por volantuli, bon volo visiti LibriVox.org. Son registrajo farite de Nicholas James Bridgewater. La aventoroi de Alizio e Mirlando, de Lewis Carroll. Chapitro 3. Postranga vetcuro, sequa stranga, vet stranga mustelo. La convenintoi sur la bordo presentis tre strangan aspecton. Ien birdoi cun plumoi malordigitai, ien bestoi cun felo al gluiginta alla corpo, cioi estis acvocutantai, mal confortai, mal agrable. Compreneble la unua demando estis, cia maniera resecigi? Ili interconsiligis pritio, cae post celce da minutoi, shainis al Alitio tutte ordinara affero trovisin babilanta cun ili quasal al personoi iam longe cunatae. Shi havis longan argumentaron cun la loro, ciu en la fino farigis malagrabla, cae volis diri nenion crom, mi estas la pli agia, kai pro tio mis cias pli. Char Alitio rifusis consenti al tio, nestiante ziante quium da iaro ili havas, cae cial la loro absoluta rifusis doni tiuns zi igon, restis na nio plu direbla. Fine la muso, ciu shaine estis autoritatulo, egcris, vi sidiju ciiui, cae auscultu min, mi trebaldo igos vin suficie secae. Ili dosidijis ciiui en unu granda rondo, cun la muso en la centro. Alicio fixe cae tente rigardadis la muson, char si havis fortan antausenton, che si ne presuferos malvar mumon, se si ne balda resecigios. Hmm, comencis la muso cun tre impona mieno, ciucioi estas pretai, jen la plei bona secigajo, cium mi conas, silentu cioi mi petas. Vilhelmo Venkinto, qui es afferon la papo subtenis, balda os subigis la Anglan popolon, quiu pro manco de pro batalantoi, al cutimigis dum la lasta iaroi, al usurpado, cae vencigio. Ed vino cae morcaro, grafoi de mercio cae nortumbrio. Ho oh, ve, gemis la loro frost tremante, Pardonu, diris la muso tre gentile, quancam li tre sulcigis la provoin, ciu vi parolis? Ne mi, la loro rapidea respondis. Mi credis che yes, diris la muso, sed mi daurigu. Ed vino, cae morcaro, grafoi de mercio cae nortumbrio, farigis liai partianoi cae ec stigando la patru iama cef episcopo de Canterbury, trovis gin consilinda. Trovis cion, diris la naso Trovis gin, la muso respondis iom malafable, ciu vi ne comprenas cion signifas g Nu, mi tre bone comprenas cion gi signifas, cia mi trovas ion, play of the g estas rano al vermo tamen la demando estas qui on trovis la chef episcopo ti un demandon la muso attentis sed dau rigis rapide trovis gin consilinda iri kun con edgar atheling por en conti vilhelmon kai proponi al la cronon sed la insulta fiero de li ai normanoi qui vi sentes vin nun mia cara ci devis abrupte al parolante alizion mal seca Same mal seca ciel eno comenzo, Alicio respondis iom melancolie. Via racconto ne secigas min. Consideradinte la jus annoncitan resultaton, ec diris solene la dodo, mi proponas che citiu considero tui fermigiu, porce oni el consideradu, caesen procraste effectivigu pli energiaen rimedoin. Cian lingvon vi parolas? demandis la AGLETTO. De tioi longai vortoi mines cies la signifon, cae plua mi credas che vines cies mem. La agleto declinis la capon, por casi sian mocridon, sed celcai el labirdoi sible ridis audeble. La dodo, per vocio offendita, reparolis pli simple jen kion min tensis diri. La plei bona rimedo por secigi min estus la cauco vet curo. Cio do estas cauco? diris Alicio. Tiun demandon ci faris, ne desirante la informon, sed nur char si rimarcis che la dodo pausas cae shaina opinias che iu devas paroli, cae char neniu alia montris la inclinon paroli la dodo respondis che la plei bona rimedo por clarigigin estas per la ago mem kai char ian vintrantagon vieble volos mem experimenti la ludon mi clarigos ki a la dodo arrangis gin unue ci markis per creto rond forman curreion la precisa forma negravas. due ci starigis cio in parto prenonto in che diversa i puncto de la quet streco oni ne diris la angla cutimo 1 2 3 4 sed chiu devis comenci ca cesi la curadon la sia propria inclino kai pro tio ne estis facile compreni chi am la ferro finigis tamen post longa curado ebla duon hora chiu i tutte resequigis kai la todo supite e cris la cauco finigis. Cioi amasigis circa la dodo, spiregante, cae demandante, sed ciu vencis? Tiun demandon la dodo, en la unua momento, ne povis respondi. Ci sidis longan tempon, cun unu fingro premata sur la frunto. En tiu sama sintenado, cium ordinare havas Shakespeare en niai bildoi en la fino la dodo diris Ciui vencis, cae ciu devas ricevi premion. Plena choro da vocioi demandi sam tempe, sed ciu la premio in distonos. Ja, si compreneble, diris la dodo, cae montris per unu fingro sur alizion. Secve, la tutta aro amasicis circa o si, cae criis confuse, la premioin, la premioin. Cion fari, la compatinde Alizio, havanta alian ideon niun, en shovis la manon en sian poshon, cae felice trovis tie pacageton da sucerajoi, cio in per bon chanso la sala aquo ne defectis, cae ilin si distonacis ciel premioin. Suficis giuste portonazi al cioi po unu sed si mem ne preraites ricevi premion, diris la muso. Certe, tre seriose respondis la dodo, gai turnis in al alizio dirante. Kion alian vi havas en la posho? Alizio respondis malgioe, che nur fingro incon. Gin trans donu al mi, diris la dodo. Denove, cioia massigis circa si, dum la dodo solene presentis la fingro ingon, dirante, Ni petas che vi bon volu accepti ci tiun elegantan fingro ingon. C'è la fine de tiu ma longa parolo, ciui applaudis. Alizio pensis interne che la tuta ferro estas absurda. Se ciui tenadisin, tiel seriose, che si ne curagis ridi. Ancao, cer ci si ne povis el pensi ion dirindam, ci si nur simple clinis respecte la capon, acceptante la ingon, ca tenadis in, quiel eble, plei seriose. Cai nun secfis la mangiado de la sucarajoi, tio causis ne mal multe da bruo ca confuso. Grandai birtoi plendis, che ili ne povas customi siain, malgrandae, ali flanque suffocigis, ca estis necesse curaci ilin per la dors frappada curazzo. Tamen cio fine el farigis. Ili si digis in nove, en la rondo, cae petis al la muso, che gi racconto al ili ion plu. Fia promesis racconti al mi vian historion, diris Alizio, cae le causon pro ciu vi malamas la, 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 Cio in cumensae in litteroin, ciel donis per tre malauta flustro, ectimante, che gi re e ofendigios. Mia teilo, diris la muso, estas tre longa, cae tre malgioia. Mi vidas, che gi estas longa, diris alizio, rigardante cum miro gian voston, sed cial vi gino mas malgioia. Cae dum la dauro de la raconto, si tiel confusisin pri enigmo, che sia concepto prigi en havis cune la ideoin de ambao teilajoi. Ien la vostra conto au racont vosto. Furri, diris al mus, cium trafis li jus, ni havu processon, processos mi vin. Nec penu rifusi, tio nur poromusi min, estas necessa defendu do vin, Neutilus, signor, tirus muscum fervor, se niu gistoi processi, tem perdoia estas. Mi vin iugios tut sole, diris li rus parole, li muson condamnis, nun sola li restas. Vine attentas, diris la muso al alizio, con severa mieno. Pri cio vi pensas? Pardonu, respondisci tre humile, vi amal venis, ce la quina vost curbo, ciune? Mi ne, ekkriis la muso. Mi ne, mi ne, ripetis Alicio, do vi certe estas franza muso, sed ki vi, cat malamanto, nun al vocas caton. La colerema muso, tui levisin, cae ec furiris, jetante possi la riprocion. Ne tolereble estas che vi insultumin per tia sensenzajo, —Mi ne intensis offendi, fere ne, ecris Alizio per pettega vocio, cae via estas tre offendema. Anstato respondi, la muso nur graulis colere. —Revenu, mi pettegas, cae finu la raconton, Alizio laute cris ala foridanta muso. Pos cioi cris chore. Yes, revenu, revenu. Tamen la muso nor scuis malpazienze la capon, pli rapidigis la pashoin, cae malaperis. La loro malcontente diris, Estas domaggio che gine volis reveni. Unu al iuna crabino profitis la ocason por diri alla filino, Ha, mia cara, tio estu por vi solena averto, porce neniam vi perdu la bon humoron kai la mal respecta crabido acre respondis vi fermu la buchon pagno via defectus la patienzon ech al ostro hoc hiel mi volus che nie daina est tu tieci alizio diris tion al neniu na a sed quasal si volis mem audis ia pensoin Si ja capablus tui reportigin, kiu do estas daina se estas permesite tion demandi diris gentile la loro alicio respondis avide char ciam si estis preta paroli prisie cara catigno daina estas mia cato si estas la plei bona mus captisto cium vi povus eci magi cae se vi vidus cin birt captanta. Tioi vortoi causis inter la cestantoi vere rimarcinda in sentoin, quelcae el labirdoi tui forportisin. Unum aliuna pigo, tresorge sorge enfaldisin per la vestoi, caeo non sis che, char la noctae vaporoi malbone efficas, sur la gorgio si devas heimenigi. La canario criis per trempe panta vocio al siaidoi, forvenu caroletoi, la horo iam passis, e vi devis cusigi. Pro diversae tiae pretextoi, cioi foriris unu post alia, cis alizio restis tutte sola. Se nur mi ne estus nominte dainan, si diris melancolie, supre en la heimo cioi shata sin, citie funde neniu. Tamen, la mi si estas la plei bona cato en la tutta mondo ho daina vi cara daina ciu iam ne nia mi revidos vin cae nun sentante si intre sola cae tre mal gioia si de nove ec post iom da tempo ecaudante audante in pied pacetajoin si evide directis la rigardoin al ili en la aspero che eble la muso regainis la bon humoron, cae nun revenas por finis ian raconton. Fino de chapitro tri. Son registragio farite de Nicholas James Bridgewater en Amman, Jordanio. Chapitro quar de aventuroi de Alizio en Mirlando de Lewis Carroll tradukita de E. L. Kearney. Tio ci estes libri voxa son registrajo. Cio libri voxa son registrajoi estas publica vajai. Por plia informoi, au por volantuli, bon volo visiti LibriVox.org. Son registrajo farita de Nicholas James Bridgewater. La aventoroi de Alicio em Irlando, chapitro quvar. Cefe pri unu lacerto nomata Bill al venis ne la muso sed la blanca cuniclo ci trotis mal rapide ca cerca o rigardadis quas oggi serchas ion si gi audis cin murmuri al si ho la ducino ho miai carai piedoi ho miai felo ca van caroi si executigos min tio estas same certe ciel a fatto che ne amas la chas putoroin quie en la tutta mondo mi lasis il in fali alizio toi divenis che gi serchas la ventu milon kai la paron da blanca e canto caprit felai kai si bon core comencis circa serci ilin sed ne prosperis al si trovi ilin char de kiam si ne jadis en la lageto cio absolute shangigis mal aperis la vitra tablo la pordeto cae ec la granda hallo mem. Baldau, dum alizio circa o la cuniclo sin, cae per colera vocio, e gris al sci. Nu, Mariano, cion do vi faras citie extere? Vi tui curu en la domon, cae al portu paron da gantoi cae ventu milon. Rapidu, for! Alizio tui e curis en la directu al ciugi montris. Pro timo de gia colero, si ne provis clarigi, che si ne estas Mariano. Li ja credas che mi estas lia chambristino, si al si diris curante. Cia suprisego estos por li altrovi cio mi estas? Sed bone estos al porti al li la ventumilon gaigantoin. Tio estas, se prosperos al mi trovi ilin. Dirante tion, si trovi sin staranta, anta charma malgranda dometo, cun sur la pordo neta nom tablo, cae gravurita surgii la nomo signoro po cuniclo. Cien iris, ne frappinte la porton, cae rapidi suprem per stuparo, timante cae si rencontijos cun la effectiva mariano, cae estos foricita el la domo, antau ol si pobos trovi la ventumilon cae gantoin. Ciel strange estas de disalitio si, esti circa osentata de cuniclo, eble ancaud daina igos mim porti por si de peshoin. Ien cio povus ocasi. Fraulino Alizio, venu, pretigu vin por la promeno. Post unum momento, Varnio, tamen gis daina revenos, mi devas gardi la mustruon, porce la muso ne eliru. Sed mi credas che, sed daina commensus, tia maniere estri la domanoin, Oni ne permessus al si resti en la domo. Tum si parolis, si trovisin en neta ciambreto, quio havis tablon apud la fenestro. Ca ien sor la tablo, quion si esperis trovi, ventumilo, cae celcai paroi da blancai cantetoi. Preninte la ventumilon cae unu paron da gantoi, si estis tui for la sonta la ciambron, quia ciam mo casa si rimarchis, starantan apud la spegulo poteleton, Tiu boteleto ne havi surscribon cun la invito trincu min, tamen si malstopis, cael metis cin al la lipoi. Ciam ain mi au manjas, au trincas citie funde, ne procasas io stranga. To mi volas provi ciena ficon havos citiu boteleto. Mi tresperas cae dite nove grandigos min char mi vere enuas esti tia malgranda getto cia non mi estas. Cai tian eficon ci facte havis, eficon prescautuian, char anto ol si altrinkis duonon de la enhavo, si sentis la capon premata contra la plafono, cai devis clini la dorson porce si ne rompu al si la colon. Si tui dimetis la poteleton di Dante, suficias, mi esperas che mi ne crescos plu. Iam mi ne povas eliri tra la bordo. Ho, mi tre volas che mi ne tiom trincis. Ho, ve, iam tro mal frue estis por voli La cresco tutte necesis, se sed dauradis, ci sci devi stari sur la genuoi. Cai plu dauradis, cis ec por tio manchi spazzo. Sciclopodis cusci sur la planco, avante unu cubuton contra la bordo, cae la alian clinitan circa la capo. Sed ancora plus si crescis, cae, jen, sia lasta rimedo, si sovis si unu bracon el la fenestro, cae unu piedon en la camantubon tirante. Nu, quio aino casos, jam nenion plus mi povas fari, quio al mio casos, quio, Tre felice por Alicio, la sorg boteleto iam plene ficis. Si ne plu crescis. Tamen, sia an amplexo, estis por si tre mal cae, char shaine existis ne nia eblo iam elirit iun chambron, nine miru, che si nun farigis tre mal gaia. Estis multe plia en la heimo, pensis la compatindulo, char tie, ne occasis che oni ciam alterne crescis cae mal crescis, cae circa ordonicis de musoi cae cunicloi, presca mi volas che mi ne estus enirinta tiun tunaleton, tamen, malgrau cio, la citiea vivo estas certe curiosa cae interesa. Ho, mi tre miras cio occasis al mi, en la pasinto, ciam mi legis la fefabeloin, mi ciam supposis che in la reala mondo tutte ne occasas tiae feroi, sed jen mi mem trovas min en la meso de ia vera fe fabelo. Oni devos, oni certege devos verci libron primi, mi mem vercos gin, tui ciam mi estos plen crescinta. Sed, mia estas plene crescinta iam nun, dirisci per malgaia vocio, almeno tie ci ne est as spazio por cresci plu. Ciu sequas do, pensis si, che mine niam farigios pli agia ol nun, tio ja estus unu flanque tre agrabla, ne niam farigi maliunulino, sed ali flanque devi ciam lerni le lezionoin, ho, mine shatus tion. Vistulta Alizio, ci respondis al si, Quel vi povus l'erni l'azione in ci, appena esta spazio por vi chi edolo chi gius l'erno libroi ca tie maniere ci deu richis la conversazion discutante ca argumentante contra si post quelca e momento si cessis paroli ca auscultis, ascoltis ciar si audis exter la cambro e svochon didanta Mariano Mariano se vine toi al porto salmilla gantoin Secfis la soni de Pietro tetado supren laula stuparo. Alizio comprenis che lo cuniclo venas por serci Marianon. Protimo al li, si tiel forte tremis, che la tuta dometo squigis. Si ja forgesis, che nun si estes presca miloble pligranda ol la cuniclo, cae tuta ne bezonas timi Laula audatai sonoi, la cuniclo alvenis cis la porto, cae clopo dadas malfermi gin sed char la porto estis mal fermebla nor internen kai char alizio forte premas cin per la cuputo tiu clopodado mal successis ci si audis cin diri al si do mi circa iros kai enigios tra la fenestro vine faros dion pensis alizio attendinte ci si audes la cuniclon apude sub la fenestro si subite el etendis la manon cae faris pro capton en la aero. En la manon si ricevis nenion, sed audi subitan time crion la falon de ia corpo cae sam tempe la sonon de fracasata vitro. El tio si concludis che ci falis en cucumeon, au en ion tiu pezzan. Post unu momenton si audis tre coleran vocion, certe la vocion de la cuniclo, tiranta Pat, pat, kie vi estas kenailo? Cae responde de mal proxime, jen alia voce de si neconata. Se placas mosto, jen mi tie ci, mi fosas pomoin. Fosas pomoin? Citien, sen pulo, cae eligumin el citio, de nove audigas sonoi de fracasata vitro. Nun, vi diru al mi, Pat, cio tio estas en la fenestro? Praco, excelenso, Lau l'accento per kiu li parolis li certe estis irlandano tu braco vi diris tultulo kiu en la tutta mondo i am vidis bracon ti el grandan ti a sto pas la tutan fenestron estas vero excelenzo sed malgro cio ci estas braco nu ci ne devas esti tie kiu angi estas vi iru toi kai forprenu gin Postio sequis longa silento, nur mal alizio audis frustrajoin exemple mine schatas gin mosto tut ne tut ne kai vi obeu mal curagiulo. en la fino si la duan foion el etendis la manon kai faris prof capton en la aero ci tiun foion si audis du tim crioin kai anca du obligis la sono de fracasata vitro Tiu cucumeo ne prehavas multe da cadroi, pensis Alizio, Kion oni projektos nun pri la projekto el tirimin el la fenestro, se nur ili povus, mi estus tute contenta, char mi jane volas resti tie ci eterne. Pasis calca tempo en plena silento. Poste rompis la silenton, rul bruo de malgrandai vagonradoi, cae vocioi, ne mal multai, ec parolis cioi cune. Cie elaudis nur la sequantain kia la alia stupetaro. Mi ja devis al porti nur unu, la alian bil al portas. Pircio, cin starigu tia ci, jenen ci tiu angulo ni starigu ilin. Ne, ne, anta cio necesas kun ligi ilin, alia ni ne atingos la fenestron. Vine genu vin, ili jam suficie taugas. Vi bil e captu citi un chu la tegmentos obtenos la premon, gardu vin, ien malfixi ginta ardesajo. Ho, giam falas, gardu la capo in sube, lauta fracaso. Nu, no, kiu fushis tion? Mi credas che bil. Kiu devas derampi la camen tubon? Ne, mi ne volas, vi rampu mem. Tio ne mi, bil devas. Bil, la mastro ordonas che vi derampu. Do, oh, bil devas derampi la camen tubon, pensis Alizio. Cio in malagrablajo in oni trudas al bil. Mine volus esti en la situazio de signoro Bill. La fai ruio estas tre mal larga, sed malgrau cio, mi ne pre trafi lim per la piedo. Ciel si tiris la piedon, ciel eble pleie, el la tubo, ca etendis cisci audis, tuta pude, en la tubo, circa gratadon ca ramparon de iu besteto kia spezza ci estis, si ella sonoi ne povis diveni. Tiam dirante al si, tio nepre estas pil, si pro frapis per la piedo en la tubon, ca etende auscultis. Unue, si audis lautan choron. Ien pil tie supre, pa figis el tubo, falas terren! Poste la voce della cuniclo diranta tut sole, Captulin, vi c'è la barilo! Sequis un momento silento ca fine alia confusa vociaro. Subtenu la capon, Brandon, ne suffocu lin. Quio al vio casis, cunulo, diru al mi. Audigis responde tre malforta sib la vocio. Ien la voce de Bill, pensis Alizio. Nu appena omis cias, ne plidan coin, iam mi refortigas, mi estas tro confusita por raconti, io quas au risorte attacis min cae mi pafigi supren ciel raceto ien cio. Tutte vere, ni ja vidis vin, diris la aliae. Ni devas ec pruligi la domon, diris la voce dele cuniclo. Alizio toi ec cris, ciel eble plei laute, se vi tion attensos, mi instigos contra vi dainan sequis tuie cae plena silento. Cion nun ili faros, pensis Alicio, lao sci la plei prudenta rimedo estus for preni la tegmenton. Post unu du momentoi de nova comensis circa o movigio, cae la cuniclo audigis sin dirante, suficios por comenso unu plena pusciaro. Plena pusciaro de cio, pensis Alicio, tiu dubu ne dauris longe, char in tiu samo momento en shutigis tra la fenestro cun quasi al haila bruo amaso da stonetoi kai kelkai el ili et frapi sal shi la visajon tion mi tui cesigos, sigos kai al laute se vi re faros tion mi dainan de nove la tuia kai plena silento alizio surprisa rimarchi skela stonetoi cusanta e sur la planco cioi shanjijas en cuketoin cae venis en sien capon la felicia ideo, se mi mangios unu el tioi cucetoi, nepre ocasos al mi, ius peca corp shangio. Cae char nun tia shangio ne niel povas crescigimin, sequas che la fico estos mal cresciga. Si do englutis unu, cae cun granda gioio constatis che si tui comenzas mal cresci. Tui ciam si estis suffice malalta alta por trairi la pordon, si forcuris el la domo, cae trovis che grande aro, de mal grandai birdoi cae bestoi, staras extere attendante sin. La compatinda la certo bil, sidis en la meso subtenate de du cobaioi, cioi dunatsas a li trincajon el boteleto. Cioi sin jetis el al alizio, se ci forcuris ciel eble ple rapide, cae balda trovisin staranta secure en densa arbaro. Cai nun, didis al sia circa vaganta en la arbaro, la unua celo compreneble estas recresci gis la ordinara grandezzo, cai la dua estas trovi la voion en tiun belan giardenon. Sen dube tre bona plano, sed, pet orinde, si ne havis ec la plei mal grandan ideon, cia maniere si devos plenumi gin. Tum si serce esploris inter la arvoi, acra hund boio alteri sien attenton, jen grandega hundido, de alteri gardi sorcin el grandae rondae oculoi, cae malvigle vigle etendis unu piedon portusi sien. Ho, vi dor lota jetto, sien sia plei dor vocio, cae penis fai fiel ci, interne, si tretimis pensante, che gi eble estas malsata ca in tiu ocaso povas formangi sin, malgrau la dorloto. Appena consciante cion si faras, si levis malgrandam grandam branceton, ca tenis cin anta la hundido, ciu tui saltis en la aeron, cun lauta gioi boio, ca jetinte sin sur la branceto, shainigis mort scuigin. Por reviti esti pied premata, alitio gardisim malanta o granda cardo tui quiem si reapperis sur la alia flanco, prancetto in mano, la hundido denove attacis, ca pro gia arda desiro gin capti, tutte renversigis. Alizio, pensante in si, che tio estas quaso oniludus cuntir cebalo, ca in ciu momento attendante che si estos pied premata, re circa ocurris la cardon. La hundido, sia parte, comensis fari rapide tutan serion da singetoi. Ciu foie ci nur mal multe antauen curis, sed multe curis mal antauen. Sen cesse ci rauce boiadis, cis fine ci sidigis mal proxime, cae spire cun lango el pendigianta, cae la grandae oculoi duon fermitae. Tiu momento shainis al Alizio opportuna por forcuro. Ci tui eccuris, cae necessis curadi, cis si ci sentis sin laza cae spireganta, cae, pro la longa interspazzo, la boiado ferigis appena audebla. Tamen, ci estis tre bela hundeto, diris Alizio, apogante sin contra ranun culeto por riposi. Cae ventumante sin, per unu el giai folioi, si daurigis. Mi tre volus instrui al gi lert farajoin, se nur mi estus tauge granda. Ho oh, prescal mi forgesis che mi devas recresci, mi consideru cion fari. Mi credas che ne pre estos necesse che mi trincu au mangiu ion, sed jen la cefa damando, cion trinci au mangi. Alizio circa o rigardi sur cio in floroin cae herb truncetoin, sed ne nion ci vidis, ciu havis la aspecton esti tauga mangiajo, sed jen apud si staris granda fungo, egale alta cun si mem. Esplorinte gin sube cae circaue, si decidigis esplori ancao la supron. Levinte sin sur la pied pintoi, si havis la oculo in giuste super la rando. Sidantan sur la supro, cun la bracoi falditae, si ec vidis grandan blu hautan raupon, quiu serene fumas longan turcan pipon. Fino de chapitro kvar. Son registrajo farita de Nicholas James Bridgewater en amman Jordanio. Chapitro kvin. De la aventuroi de Alizio en Mirlando de Lewis Carroll. Traducita de I. L. Kearney. Tio ci estas librivoxa son registrajo. Cioi librivoxai son registrajoi? estas publica vajai. Por plia informoi, au por voluntuli, bon volu visiti LibriVox.org. Son registrajo farita de Nicholas James Bridgewater. La aventura de Alicio en Mirlando de Lewis Carroll. Chapitro Quinn. Alicio ricevas ADMONON de la raupo tre longan tempo na lizio che la raupo silente rigardi su no fine la raupo el prenis la pipon el la buscio, cae al parolisin per malvigla dormema vocio. Ciu vi estas, gi diris? Ien netre curagiga comenzo. Alizio respondis malsin fide. Appena mi scias, signoro, en la nuna momento, mi bonas scias ciu mi estis, cia mi levigis hodia o metene, sed mi credes che mi shangigis mult foie dum la tago. Cion vi volas credigi per tio, diris tre severe la raupo, clarigu vin. Bedaurinde, signoro, mi ne povas clarigi min, diris Alizio, char mi ja ne estas mi mem. Ne comprenas, diris la raupo. Tamen, mi ne povas igi gin pli clara, Alizio tre gentile respondis, char mi mem ne comprenas. Cai, che la corpaltezzo ofte malsamigas dum la dauro de unu tago, estas tre confusige, Ne estas, diris la raupo. Nu, eble vi ne ancora spertis gin, diris Alizio, sed ciam vi devas shangigi en crisalidon, tio ja ne preocasos ian tagon, cae poste en papilion, vi sentos vin iom confusata, tu ne? Tu te ne, diris la raupo. Nu, Credeble viae sentoi ne similas la miaen, diris Alicio, tamen tio estus certe tre confusiga por mi. Vi, diris la raupo malestime, kiu vi estas? Tio ja reconducis ilin alla comencigio. Alizio, sentante sin genate per la tre mal longae diroi de la raupo, tenadis in iom fiere, cae diris tre seriose, lao mia opinio vi devas unue diri al mi, ciu vi estas. Cial, diris la raupo. Ien alia confusiga demando, char si ne povis el pensi ian cialon, cae char la raupo shainis esti malagrablulo. Alizio ec foriris. La Raupo laute cris post ci, Revenu! Mi havas por vi gravan consilon! Tio sonis al ci, bon promesa, ci do revenis. Ne coleridu, diris la Raupo, cae tui silentis. Ciu ne nion plu, diris Alizio, supremante, ciel eble plei bones ian coleron? Yes, diris la raupo. Char si havis nenion alian por fari, cae char la raupo eble diros ion attentindan, si decidis resti. Dum celcae minutoi gi silente fumadis, sed en la fino malfaldis la bracoin, el prenis la pipon el la buscio, cae diris, «Vi do credas che vi estas shangita?» Mi timas che yes signoro di risalizio mi hodia ne povas memori la aferoin, chi el cutime ca mi ne resta sa malta dum ech dec minutoi ne povas memori chi ein aperoin di rislaropo nu exemple mi penis diri rigardu yen bel clopoda sed cio el venis malsame, Alicio respondis per tre melancolia vocio. Declamu patro Vilhelmo, diris la raupo. Alicio cun faldis la manoin, cae comensis. Patro vilc, patro vilc, al parolas la filo, blanc vi, cae maliunulo. Staras vi sor la cap ciel corpa lancilo, ciugi taugas por ocde chiarulo, Dum iunets patro respondis al filo, mi ja timis defecton al cerbo. Da cerbo nun havas mi mal pli ol grilo, do tre ofte cap staras sur herbo. Mal iunulo vi, ti onde nova mi diras, anco grasa gis plenes ferezzo, tamen el renversite la ciambro aneniras, hode cie al vi lela stezzo. Mi ja igis la corpon tre bone flexebla, li respondis tre vigle al filo periena smiragio, por vi acetebla, po botelle per unus besmilo. Mal iunul la demandon la filo non shangis, ios endenta al vi la maxelo. Sed anseron con osto et vi formangis in vere merinda muelo. Tum iunetso mi logis la legios zienso, ieledzino mi havis procesoin, et surferon mi nun dank al tiu parenso povas fari la maxel impresoin. Tre maliuna vi estas pro tiu ocaso sen povices ciunela o culo, tamen jen balancices angil sur la naso ho clarigu mirinda lertulo. Tri clarigo in vi havas, collera le crio, vi forcurru vi, fosu tomato mine plu da instruo sufficias si ia tio for permesson ricevu au batoin. Ne prave, diris la raupo. Mi timas che ne tute, diris Alizio hontante, Celcae el lavortoi shangigis. Mal prave, de commenso gis fino, diris decide la raupo sequis quelc minuta silento. Unue parolis la raupo. Mm. Cium grandetson vi desiras havi, gi diris. Ho, pri grandetso mine estas tre postulema, rapide Alizio respondis, sed vis cias, che oni ne shatas til ofte shangigi. Nes cias, diris la raupo, Alicio nenion respondis. Neniam in la vivo onitium contraudiris al si, gai si constis, che rapide si perdas la pacienzon. Do vi estes iam nun contenta? diris la raupo. Ne, signoro, diris Alizio, mi sciatus esti iomete pli granda, se al vi ne malplacias, car opt centimetroi estes ja altezzo tutte bizara. Tre bona altezzo interrompis colere la raupo cae celadiro diro starigis in verticale ci haves precise hoc centimetroin sed por mi ja ne cutima plendis la compatinde etulino cae si pensis en si se nur la bestoi cae birdoi ne estus tiel offendigemai vi al cutimijos post quelca tempo diris la raupo kai en bushi la pipon gi de nove ec fumis citiun foion alizio patiencia tendis gisci reparolos mem vole. post unu du minutoi la raupo demetis la pipon kai scuisin tiam derampinte de la fungo gi rampis for en la herbon cae rampante jetis pos si la rimarcon. Unu flanco igus vin cresci, la alia mal crescigos. Cition caine nion plu. Unu flanco de cio, alia flanco de cio, pensis si alizio. La raupo tui respondis al sie penso, dirante, «De la fungo!» cae post unu momento malaperis. Alicio restis sen mova, cae sorgea rigardis la fungon, penante el trovi cie estas ciai du flancoi, cae char ci estas plen ronda, si trovis tiun problemon tre mal facila. Fine, si strecis la braco in circa la fungon, cae per ciumano for rompis unu peceton. Cae nun, Ciu estas unu, cae ciu alia, diri si mordetante la dexperam pezzeton por brovi la ficon. En samo momento, si sentis fortan frapon sub la mentono. Ci frapis la piedoin. Tiu subita shangio tre timigis sed credante che si ne prenedevas perdi tempon, si tui clopodis por mangi iom de la maldextra pezzeto. Lamentono cae la piedoi til forte cun premigis, che appena si povis malfermi la buscion, sed fine prosperis al si enigi celcain eroin de la maldextra pezzeto. Bone, iam mie capo liberigis, diris Arizio gioigite, sed la gioio tui shangigis en timon, ciam si rimarcis che la shultroi malaperis. De rigardante, si povis vidi nur grandegan longon de colo, ciu shaine crescas el ia maro de verdae folioi tre mal proxime de sciae oculoi. Cio en la tuta mondo estes jena verdagio, diris Alizio, ca cien malaperis la shultroi kai vi ho compatin dai manoi pro kio mi ne povas vidi vin si dume circa movis ilin sed sekvis nenia rezulto krom che la malproxima foliaro iom ondigis char tutte ne successis la clopodo e levi la mano in cis la capo si penis malevi al ili la capon cai tre giois el trovante che sia colo estas in ciu directo tre flexebla, same kiel serpento. Iam curbinte gin en gratian zigzagon, si celis enigigin inter la foliaron. Cael trovis che tiu ma proxima verda maro estas nur suproi de la arboi sub ciui si circa vagis cae parolis cun la raupo sed in tiu momento si audis acran siblo crion, cae rapide retiris la capon, char jen granda colombo flugas contra sia visagio, cae forte frapas sin per la flugiloi. Vi serpento! criegis la colombo. Mi ne estes serpento, indignis Alizio, vi ne attacu min, Serpento mi gin rediras, ripetis la Colombo, sed malpli pli excitite, cae cun gemo aldonis la informon. Ciuin rimedoi mi provi, sed contra ili nenio taugas. Mi ne havas ec la plei mal grandan pri cio vi parolas, didis Alizio. Mi provis ar pradicoin, la declivoin, cae crescajain bariloin, daurigis la colombo, tutene attentante sciin. Sed eviti la serpentoin! Ne eble! Alizio pli kai pli confusigis, sed ci decidis, che ne utilos diri ion, gis la colombo finos. Suffice genis min la tasco el covi la ovoin, diris la colombo, sed ancao mi devis nocte cae tage gardi contra la serpentoe, mi adum la lasta e tri semainoi ne povis dormi unu momenton. Mi trebbe dauras che oni chagrenas vin, tiris Arizio, e comprenante la situazion. Cae jus, cia mi electis la plei altan arbon en la tutta arbaro, dau rigis la Colombo per vocio absolute criega. Por che mi fine li parriciu ili, ili venas torde sin e la cielo mem. Fiu, serpento! Tamen, mi ne esta serpento, re mi cin diras, protestis Alizio. Mi estas, estas, nu, kio vi estas diris la colombo vi ja evidente penas trovi taugan malveragion mi estas knabineto iom dube diris alizio rememorante quiom de shanjoi si en tiu tago iam spertis vere tre credinda aserto la colombo respondis tre sarcasme Mi dum la pacinta vivo vidis multe da knabinetoi, sed ecne unu, kiu havis tian colon kian vi. Ne, ne, serpento vi estas, kai ne utilas cinei. Credeble vi diros al mi, che neniam vi gustumis ovon. Ovoin mi certe gustumis, diris Alizio. Si estis ja tre verdira infano sed la knabinetoi e gale cun la serpentoi ofte mangias ovoin tion mi ne credas diris la colombo sed se tiel estas ciu knabinetto sekve estas iu spezza serpento ien cio tio ci estis por alizio tutte nova ideo do si unu du momento in stari silente ca la colombo profitis la ocason por aldiri Mi tre bones cias che vi nun tempe sercias ovoin, tu al mi ne grave estas, Cucnabinetto, vi estas, au Serpento. Tamen al mi estas tre grave, respondis Alizio rapide. Facte, mi ne sercias ovoin, cae se mi sercius, mi ne volus la viain, car nur la cuiritain ovoin mi chatas. Nu, to, vi iru furt! diris la colombo malafable kai retranquiligis sur sia nesto alizio curbigi sin kiel eble plei bone inter la arboi sed sia colo ofte implicigis inter la branchoi kai kelk foje si devis maligigin post kelka tempo memorante che si ancora havas en la manoi la fungo pezzetoin si clopodadis tresorge, mordetante jen unu jen la alian kai pro tio proporcie crescis kai mal crescis gis fine si successis rehavi la propran cutiman al si altetson Iam tiel longe si havis diversae ne proprain altetsoin, che unue si sentis sin stranga rehavante la propran. Tamen, post celcae minutoi, si alcutimigis gin, cae comensis con paroli con siene. Nu, iam la duonon de mia proiecto miel faris. Ciel confusigai estas tioi shangigioi, mi ec ne povis esti certa en ciu momento cio mi farigios en la sequanta, sed nun mi havas la propran altetson, cae restas nur en nigi en tiun belan jardenon, kia maniere mi devas clopodi pritio. Dirante tion, si al venis, ne al ebena senarba terpezzo, cun en la meso unu mal granda dometo, cies altezzo estis iom pli ol unu metro. Cioi ain loges tie, pensis Alizio, tutte ne convenas che mi rencontu ilin havante la nunan grandezon, mi ja mortimigus ilin. Dolci de nove mordetis la dextran fungo pezzon, cae ne curagis al proximigi la dometon, gis si estis nor dudec celce da centimetroi alta. Fino de capitro quinn son registrajo farite de Nicholas James Bridgewater en Fordside, Blainavon, Cimrio. Capitro ses de la aventuroi de Alizio en Mirlando de Lewis Carroll Traducita de E. L. Kearney Tio ci estes libri voxas son registrajo. Cio i libri registrajoi estas publica vajai. Por informoi, au por voluntuli, pon volu visiti LibriVox.org. Son farita de Nicholas James Bridgewater. La aventuroi de Alicio en Mirlando de Lewis CAROL. Capitro 6. Pri la porcin fano. Quelcan tempon si staris en move fixe rigardante la dometon cae considerante cion si faros. Tum si ancora ostaris dubante, subite ella arbaro alcoris livre liv revestita laceo. Nur pro la livreo si concludis che li estas laceo, e la visagio si estus nominta li in La nove veninto laute frappi sur la porton per siae man articoi cae malfermis al li, alia li brevestita laceo, havanta rondan visagion, cae grandain ranoculoin. Alicio ancau rimarcis, che ambau laceoi havas la haroin pudritain, cae buclitain, circau la tutta capo. Char si tre volis zi, si, cio casos inter ili, si stel marcis ella arbaro, por subalsculti ilin comensis la fish la keo librante el sub la braco grandegan letteron prescau e gale grandan cum simem li diris per solena vocio por la duchino la cherra damo invita sin por croquet ludo la ran le keo ripetis per same solena vocio nur iom shangiante la vortordon De la, terra damo, kiu invitas por croquet ludi la ducinon. Tiam ambau profunde clinisin, ca iliae buclaroi interligigis. Cetio, alizio tie laute ecridis, che si devis recasisin en la arbaron, pro la timo, che ili audosin. Ciam si denove stel rigardis alla dometo, la fish lakeo, iam antaue malaperis, cae la alia sida sur la grundo, antau la porto, cae rigardas mal intelligente la cielon. Alicio pasis antauen, cae frapis mal courage sur la porto. Tutto ne utilas frapi, diris la laceo, caen causol. causo. Unua, charmi staras ce la sama flanco, kial vi kai dura chartia interna oni tiom bruas ken neniu povus audi la frapon bon volu do diri kial mi povus inigi diri salizio able iom utilus kial vi la lakeo diris tutte attentante si an demandon so la pordo starus interni Exemple, Se vi estus interne, vi povus frappi, ca mia povus povus aligivin. Dum li parolis tiu in vortuin, li rigardis sencese la cielon, ca pro tio alitio opinis, che li estas tre malgentila. Sed eble li ne povas ne, si pensis en si, car ien li ai oculoi staras presca ce verto. Tamen, malgrau tio, li devas respondi demandoin, cae si ripetis laute, —Ciel mi povos enigi? —Mi sedados tur cil, la leceo diris. —Gis bordau. Enci tiu momento la dompordo malfermigis, cae oni jettis for grandam teleron celanta liam capon, gi nur ectusis al la nason, cae dispecigis contra la plei apuda arbo. AU adla post la laceo daurigis per sama tono, quaz al nenio ocasis. Ciel mi povos enigi! Alizio iam la trian foion, cae prescau colere demandis. Cur iam vienigios, diris la laceo. Tio la ja, astas la unua domando.'" Sen dube, tamen Alizio ne chatis che oni tion diru. Shi collere diris al si, "'La citi eae creitatio ja argumentas netolereble, frenesige.'" Alla lacheo, sia silenta indigno, presentis bonan ocason por ripeti con variajoi la antauan diron. Musidos tirci, li diris, interrompe, au sen interrompe, dum multa tagol. Sed kion mi devas fari, diris Alicio. Cion, cion an vi volas, diris la laceo, cae comensis faifi. Alicio perdis la pacienzon. Ho, tutte ne utilas paroli a li, diris sci. Li ja estas sen dirinte tion si malfermis mem la pordon cae eniris. La pordo conducis recte en grandan cui reion, ciu estis laugia tutta longo plena je fumo. Ien en la meso, sur tri piedas gabelo, sidas la ducino vartante faneton. La cui ristino curbigia super la fairo, cae circa movas per granda ferculero la inhavon credeble ian supajon de unu granda caldrono tiu supo certege en havas tro pipro diris al si alizio pro constanta etern explodoi a pena o si povi se ligi la vortoin ec la ducino ternis NEMALOFTE, la infano SENCESE au ternis au plor priegis cae en la cui reo ne ternadis nor la cui ristino, cae unu granda cato, cius sidas apud la fai ruio, cae grimatsas cun la buscio etendita de unu orelo cis la alia. Bon volu, mi petas, clarigi al mi, Alizio comensis timeme, char si iom dubis ciu estas lau bon moroi, ca si parolu unue. Pro cio via cato grimatsas tia maniere? gi estus cesce cato, ca ien cial, diris la ducino. Vi porco! Si parolis la lasta in vortoin, cun tia subita porto, che alizio exaltis. Se ci tui comprenis, che la ducino al parolas ne shin, sed la infanon, do si reparigis curragia, cae daurigis. Cis nun, minest ziis, che la cesha catoi ciam grimatsas. mi ecnes zis, che ili havas tian capablon. Cioi havas la capablon, diris la ducino, cae la pli multo practicas gin. Mi mem ne conas ec unu practicantan, diris Alizio, exentante cun gioio, che iam fine comenzas por si vere interesa conversatio. En tiu caso, oni povas certigi che vi tre mal molte conas, acre respondis la ducino. Citiun diron alizio tute ne shatis, cae tui exentis fortan desiron proponi alien temon. Dum si penis trovi ion taugan, la cui ristino levis la caldronon, for de la fairo, cae comensis vigle attaci la ducinon, cae la infanon, comenzante per la fairiloi, si jetti sur ilin cion atingeblan, cion jeteblan. Flugis tra la aero unu caserolo, cae celcae pladoi, cae quasau hailis per teleroi. Tiuin exter ordinaraen jetajoin la ducino ne attentis. Ec ciam ili frapis sin, cae la infano jam antaue til forte criegis, che oni ne povis ciigi, si ciugi ricevas vundoin au ne. Ho oh, rigardu sorgo mi petegas la infanon Alicio e Cris si saltadis agonie. ho oh, ve oni fortrancios la aminda nazeton char en tiu momento granda caserolo preter flugante minazis for portigin se tiu folos attenti nor si ana ferroin tiris la ducino per rauca malagrabla vocio la mondo rondirus multe pli rapide. Cai tio ja estus nur mal utilo, diris avide Alizio profitante la ocason montris sian astronomian instruitetson. Ni consideru ciel terrure tio efficus sur la tag dauro, la terro turnigas en la dauro de dudec quar horoi, sedo circau la axo... Si parolas pri axo, diris interrompante la ducino, Do per acso dehaku al si la capon! Alizio, ne sentimo, observis la cuiristinon, pur stiigi, chu volos plenumi la ducinan ordonon. Sed la cuiristino clopodadis pri la suppo, cae shaine ne auscultis. Secve Alizio coragis daurigi. La dauro estas 24 horoi, mi credas, au chu eble dec du, mi... Huh pritio vine enu igu min, diris la ducino, char nenia mi povis toleri la ciferacioin. Cai si recomensis farti la infanon, cantante algi stranga spezzan lul canton. Cai ce ciu fino, si forte squis la compatinda netajon. Vi forte scu la infanon et tractu condolence, vidiges gi ternante planon chagreni vin intense, choro en ciu parto prenis la cui ristino, cae la bebo mem. No, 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 no. Wow, wow, wow! wow. Dum la ducino cantis la duan verson, si forte cae daure jetadis la infanon supren, cae recaptis gin. Cae la compatin du leto, tiel forte criegis, che Alizio appena povis audi la vortoin mi devas la infanon scui kai bati kiam ternas charli la pipron povas jui am longe ligin lernas horo wow wow wow, yen wow. wow. se ALVI vi vi povas vartigin diris la dukino al alizio quasi jetante la infanon al shi mi devas pretigimin por la croquet ludo LA damo cae si eliris rapide la chambron. La cui ristino, en la giusta elira momento, jettis contra al si grandan caserolon, sed ci maltrafis. La infano estis strang forma creageto, quiu etendis la bracoin cae croroin enciu ciu directo, ciel marstelo pensis Alizio, do apenao al si prosperis captigin, Tui pos la capto si rimarcis che gi puf pufas cia locomotivo, cae alterne du obligas cae rectigasin. Secve, dum la unuae minutoi, Alicio appenao povis tenigin. Baldao, tamen si el trovis, che la unu nora metodo tauge vartigin, estas tordi la corpon en bant formon, cae premteni dextran orelon, cae maldextran piedon porce ci ne malligus Tion farinte, si forportis cin fort la domo. Semine forportos ci tion infanon, oni certe mortigos cin pos nemultae tagoi, do semine forprenus cin, mi estus mem culpa jela mortigo. la lasta La lastain vortoin alitio diris laute, cae le etagio, ci jam de longe cesis terni, responde, porc blecis, oh, <laughs> Uh, uh, uh. Si ne devas grunti, diris Alicio, tio ja estas tutte mal tauga rimedo por esprimi la sentoin. Sed de nove la infano gruntis. Sekve Alizio tre seriose observis la visagion, por vidi kio estas al gi. Sendube gi havis tre porcan nason, kiu plissimilis al porcan azego, ol al hom beba nazeto, ancau la oculoi farigis tre mal grandai, cae entute alizio ne shatis la nunan shainon. Eble gi nur plor crietis, si pensis cae de nove rigardis en la oculoin, por vidi ciu enestas larmoi. Larmoi ne enestis. Se vi intensas farigi porceto, diris si seriose, mi tui cesus prisorgivin, vi attentu tion la porc infano de nove plor cris, au plor plecis, ne eble estas paroli precise, caidum celca tempo ili iris silente. Alicio jus comentis pensi en si, do cion fari pritiu ci creitajo ciami reheimi jos, ciam denove nove gi gruntis, gruntis tiel forte, cae tiel porce, che si derigardis, mirigite et timigite en gian visagion oni iam ne povus dubi plu ien porcido vera porcido si tui sentis che estus absurde portigin plu do si mal levis la besteton ca vidis gin tui post la malevo, fortrotti for tranquille en la arbaron ca ien por alizio grande senzorgigo. char diris si Ciam ci estos plu crescinta, ci faridus terrore mal bela infano, quamcam nun, se oni nomos cin porco, ci tre bone aspectas. Ci commensis pripensia liain infanoin de ci conatain, cioi pli bone taugus cil porcoi, ca justiras al si, se nur onis tius la metodon changi ilin, ciam subite ci exaltas mirgite, jen tuta pude sidas sur arbo brancio la cesce cato. Signoro cesce si comencis mal curage, char si ne povis coniecti ciugi shatus tiun formon, au preferus via cata mosto. Tamen, char gi nur grimatsis pli amplexe, Alizio concludis, che gis nun gi ne offendigis, si do daurigis. Ciu vi affable diros al mi, mi petas, lau kiu directo mi devas iri de tia ci? Tio, iom dependas de la loco kiun vi celas, diris la cato. Netre grave al mi cien, comensis Alicio. Seque, netre grave, en kiu directo vi iros, interrompis la cato. Senur iun locon mi atingos, Alicio daurigis. Ho, Iun au alian vi nepre etingos, respondis lecato, se nur sufficiente longe vi marchos. Alitio confessis en si, che tion oni ne povas nei, do si experimentis alian demandon, Kiai personoi logias proxime de tieci? En tiu directo? diris la cato circa sfingante la dextran anta piedon chapelisto logas kai en yena montrante per la alia logas martleporo. le poro Vi vivis i tu kiun ein ambao estas frenesai eh? sed mi ne volas renconti frenesuloin diris alizio ho "'Tion vi ne povas eviti,' respondis lecato. "'Ce ni, ciu estas frenesa, senest septe, mi estas frenesa, anca vi!' "'Ciel vis cias che mi estas frenesa?' Alizio demandis. "'Nepre,' diris lecato, char alie vine venus tien ci!' shainis al alizio che tio tutte ne estas pruvo tamen preter la santesin si demandis kai kiel vistias che vi estas mem frenesa por comensi la cato respondis vi consentas che hundoi ne estas frenesai yes mi povas consenti al tio diris alizio Nudo, Lacato daurigis, la hundoi graulas quiam ili estas colerigitai, cae svingas la voston quiam joigitai. Mi, contraste, graulas joigite, cae colerante svingas la voston. Ciu do mi ne estas frenesa?" Al tio mi ne consentas, alitio tui respondis, char ne per graulo la catoi esprimas plesuron, lau mi, ilia maniero esprimi plesuron, estas tre dolcia murmuro. Vi, ginomu lau via prefero, diris la cato, chu hodia vi crocet ludos ce la damo, tion mi tre shatus alizio respondis avide se gis nun mi ne ricevis inviton vi tie vidos min diris la cato cai malaperis tio ne multe surprisis alizion scia iam alcutimigis al strangai ocasoi Dum si rigardas la locon, cia antaue sidis la cato, gi subite reaperis. Pardono, ci diris, cio casi sia la bebo, prescao mi forgesis demandi. Farigis porceto, Alizio respondis tre tranquile, quas au la revenis laula ordinara ven maniero. Mi credis che tio ocasos, diris la cato, cae de nove malaperis. Iom de tempo Alizio staris attende, credante che si eble revidos gin. Poste si comensis iri en la directo de la loco cie laulacato loges la mart leporo. Ciapelistoin, si diris al si, miam conas, do la mart leporo estos por mi multe pli interesa. Cai char niam havas maion, ci eblene estos furiosa, au almenau malpli furiosa ol en Marto. Dirante tion, si supren rigardis. Ien nove la cato sidis sur arbo brancio. —Ciu diris porcon, au forcon, diris la cato. —Porcon, respondis Alizio, ca mi multe preferus, se ce sequantai alvenoi vi bon volus aperi ca malaperi malpli subite tiu subitezo via estas por mi vere capturniga. Lau via placio, diris la cae tui ec malaperis tut mal rapide, comenzante per la vost pinto, cae finante per la grimazzo, ciu restis celcain momentoin, post ciam la cetera corpo malaperis. Nu, pensis Alizio, tre ofte mi vidis caton sen grimazzo, sed grimazzo sen cato? Ien la plei curioso obiecto cium mi iam vidis en la tutta vivo. Irinte antauen celcaen pasio in plu, si ec vidis la domon de la mart leporo. Si credis, che tio ci certe estas lia domo, char la du camentuboi havis la suproin en formo de longai oreloi, cae le tegmento estis covrita per felo. La domo estis multe pli granda o la ducina. Secve, si ne curagis al proximigi, cis si mordetis iom de la maldextra fungo pezzo, cae altigis sin gis proximume septec centimetroi. Havante tiun altetson, si marsis recte alla domo, sed si ancorao iom timis dirante al si, malgrau cio, ci povas esti furiose frenesa, prescao mi volus esti irinta la chapeliston. Fino de chapitro ses. Son registrajo farite de Nicholas James Bridgewater en Fordside, Blainavan, Kimrio. Capitro sep de la aventuroi de ALIZIO en Mirlando de Lewis Carroll, traducite de I. E. L. Kearney. Tio ci estas libri voxa son registrajo. Cioi libri voxai estas publica vajai. Por plia informoi, au por voluntuli, bon volu visiti libri vox.org. farite de Nicholas James Bridgewater. La aventuroi de Alicio en Mirlando de Lewis Carroll Chapitro sep Te trincado ce frenesuloi Ien sub arbo antau la domo si vidis tablon Ce la tablo sidis te la mart le porro Cae la chapelisto Ancau inter ili sidis gliro Ciu dormas profunde la du aliae apogi surgi la cubutoin, cae babiladis circa o gie capo. Tre mal conforte por la gliro, pensis Alizio, tamen, char gi dormas profunde, gi credeble ne sentas la malcomforton. conforton. Quancam la tablo estis granda, la jus prescribita trio amasicis en unu angulo. Ec vidinte Alizion, ili tui cris unu voce, — Ne pli dasi locoi, ne pli! — Ien, celcai, diris Alizio indignante, cae si digisin, en granda apoxegio, ce unu fino de la tablo. — Prenu da vino, per mocca fabla vocio al alparoliscin la mart leporo. Alicio per vigla serc rigardo esploris la tutan tablon, cae vidi surgi crom teajoi nenion. Mine vidas vinon, si diris. Nec mi, diris la mart leporo, do vi conduttis negentile proponante gin, colere Alicio respondis ancao vi si dante ce ni sen invito, acre respondis la martle poro. Nenius si igis che la tablo appartenas al vi, diris Alizio, oni ja surmetis mangilaroin por multe pli oltri personoi. Vi trancigu la hararon, subite intermetis la chapelisto. De la comenzo li estis rigardeginta alizion cun evidente stivo lemo, cae nun la unuan foion al parolisin. Ne, decas critici la personagioin, tio ja estas tre mal gentila, alizio diris tion tre severe. La chapelisto tre large malfermis la oculoin audinte tion and statau respondi li subite proponis la enigmon ye la corvo simila scribo tablon bone oni comenzas proponi enigmoin iam nun ni amusigios pensis alizio kai si diris laute mi credas che mi successus mem solvition Ciu per solvi vi intensas diri che vi povos trovi la respondon? diris la martleporo. Juste tion, respondis Alizio. Tamen, vi devas ciam diri cion vi intensas, diris la martleporo. Tion mi ciam faras, Alizio comensis vigle, almenao, per vocio pliduba, mi ciam intensas cion mi diras, ca ien la sama afero, cune? Tutte ne sama, contraudidis la Ciappellisto, lautiu logico oni povus diri che samai estas mi vidas kion mi manjas ca mi manjas kion mi vidas lautiu logico oni povus diri intermetti sia vice la mart leporo che samai estas mi shatas kion mi ricevas ca mi ricevas kion mi shatas La gliro certe ne vecigis, li certe dorm parolis jen li adiro la tiu principio oni povus diri che sama estas mi spiras dum mi dormas kai mi dormas dum mi spiras Por vi ili facte est assamai di ris la chapalisto Secfis kelk minuta silento qui un alizio profitis por rememori al cioi factoi de si conatai, pri corvoi, cae scribo tabloi. La chapelisto unue rompis la silenton, elizio rimarcis en la lastae momentoi, che li prenas la horlogion el sia posio, cae mal tranquile observas cin, che fine li scuis cin, cae tenis apud la orelo. Tiam, tornantesin al Alizio, li demandis, Cium daton ni havas? Post iom da pripenso, Alizio respondis, Lac varan maio. Seque ci eraras ie du tagoe, Ciu mi ne diris al vi, Che butero ne taugos por la radaro, Dirante tion li turnis tre indignan rigardon Sur la martleporon. Nur la plei bon qualitan mi usis, protestis la mart ies sed cune cun la butero quelcae paneroi ne preenigis la alia riprocediris. diris vine devis enigigin per la pantrancilo. la mart prenis la horlogion cae mal gioie observis cin poste li trempis cin ensian tason cae de nove observis tamen li ne povis el pensi ion pli dirindan o la antaua diro. Nur la plei bonan buteron mi usis. Alicios si vole rigardis la posh horlogion trans lia shultro. Ien tre curiosa horlogio, si ec cris, gia indicas la monat datoin, cae la horroin gine indicas. Pro cio gi ci devas? la chapelisto demandis chu via pos horlogio montras por vi la yaroin comprenneble ne alizio tre respondis char se gi montrus la yaroin ci devus indiki dum tre longa tempo la saman ciferon si kai giuste ti un facton vi povus constati pri la mia diris la chapelisto Alizio tutte confusigis. La lasta diro de la chapelisto, quancam ne mal bone esperantajo, al shi conducine nien. Si nur diris gentile, mi ne comprenas. La gliro re endormicis, diris la chapelisto, cae versis surgiam nason iom da var Mateo. Cetio, la gliro malpaziense scuis la capon, kai diris ne malferminte la oculoin ja compreneble giuste tion mi mem intensis diri tu vi iam solvis la enigmon demandis la chapelisto de nove tornante sin al alizio ne mi fortonas la solvon diris alizio diru al mi la solvon mi ne havas pri la solvo ech la ple mal klaran ideon li respondis ne existas solvo diris la mart leporo alicio ec gemis enue mi opinias ci diris che vi devas pli bone usi la tempon ol mal sparigin proponante ne solvebla in enigmoin Se vi conus la tempon tiel bone kiel mi, diris la chapelisto, vi ne usus gi pri parolante lin. Mi ne comprenas, diris Alizio. Versaine ne, diris la chapelisto, balanzante la capon malestime. Mi curra giustiri, che neniam vi ec parolis al tempo? Eble ne, Alicio respondis iom singarde, tamen, lernante la musicon, mi ciam devas tempati. Ha! Ien la causo, diris la chapelisto. Li jane shatas tiun batadon. Se vi nur volus esti pli agrabla, li prescao cion farus pri la horlogioi lauviai preferoi. Exemple, cela naua metene, kiam vi devos comenzi la lezionoin, vi nur devus murmuri alli li vian desiron, ca ien la indiciloi tui montrus la unuan horon, ca vi havus la tag manjon. Tio estus agrabla certege, diris Alicio, tamen profundiginte en pensoin, si poste aldonis sed en tiu ocaso mi ja ne estus preta por la mangio, mi ne estus malsata. En la comenso eble ne, diris la chapelisto, sed vi povus teni la horlogion cela unua, gis vi farigius malsata. Ciu vi tiel mastrumas gin? Alizio demandis. La chapelisto mal joyes vingis la capon tion nemi li respondis char li kai mi malpazis en la passinta marto jus antau kiam tiu frenesigis montrante per sia teculero alla martleporo gi occasis c'è la granda concerto chi un organizis la kerra damo mi devis canti twinkle twinkle vespertet, to via afferetto vi credeble conas tiun canton mi certe audis ion similan di risalizio la daurigo di ris la chapelisto estas yena tra la ervi shovas vin majeste kiel anasin twinkle twinkle En tiu momento la gliro scuisin ca comensis dorm canti. Twinkle, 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 char lau shaine ci havis la intenson daurigis en fino tian twinkladon, oni pincis al la oreloin por cessigi Nu, appena mi finis la unuan verson, diris la chapelisto, la cera damo exaltis ca laute criegis, li morticas la tempon, onis en capigolin. Ho, oh, la cruela sova giulino, ec cris alizio, cae de postiu tago gis nun, la ciapelisto mal gaie daurigis, la tempo cion rifusas al mi, Ciam constante li nun donas al mi la sessan postagmese, vere frappante ideo venis al Alizio. — Ien la causo, ciu ne, prociu mi vidas sur la tablo tiom de te mangiloi? Prezise, respondis la Ciappellisto, ec gemante. — Ciam la teorro, ca ne niam ni havas intertempon ec por visci la iloin. Dovi circau movas vin, demandis Alizio precise diris la chapalisto la eluso de la manciloi sed kio casas alizio coragis de mandi chi am nove revenas anta la unu e usitai ni shanju la parol temon la mart le porro interrompis ost sedante ci tio en wikas min mi proponas che la fraulineto racantu al ni fabelon Pedaurinde, rinde, mi ecne unu povas memori, diris Alizio. la propono ja timigis sin. Do, Do la gliro, gliro devas, amba o criis unu voce, vecigiu gliro. Ili pincis gin sur amba o reloi sam tempe. La gliro mal rapide mal fermis la oculoin, cae diris per rauca mal forta vocio. Mi ne dormis la vorto in vi ambau diris mi audis chio in chio septe vi racconto al ni fabellon diris la martle poro yes bon volu mi petas alizio diris petege ancao ne procrastu al donis la chapalisto char se vi procrastos vi nepre re endormigios antao ol fini la gliro tui comensis tre rapidante estis iam tri fratinetto e quo in oni nomis elnio lanio caitinio ili logis che la fundo de tre profunda puto quo ndo ili mangis diris alizio la demandoi pri mangiai kai trinkai ajoi ciam havis por si specialan intereson post tu minuta considerado la gliro respondis ili nutrisin per melasso tion ja ili ne povus alizio protestis tre gentile char ili farigius malsanai. sanae kai fakte estis diris la gliro tre malsanae alitio pennis imagi al si cia speza estus la vivo se si logius en putfundo cae nutrusin per melasso sed la penno estis tro confuziga seque si demandis kial ili logis en la putfundo prenu pli datteo diris al si la marteleporo con tre seriosa mieno Gis nun mi havis nenium,' respondis Alizio offendite. Secve mi ne povas preni pli. De nove vi malpravas, intermetis la chapelisto. Ciu vi ne devis diri che vi ne povus preni mal pli? Tre facile ia estas preni pli ol nenium.' neniu petis vien opinion, diris Alicio indignante. Ho, ho, triumpe criis la chapalisto, quiu nun rompas la regulon pri personagioi. Al tio, Alicio ne povis trovi taugan respondon. Secve si servis al siteon cae buter panon, cae poste tornis in de nove al lagliro, cae ripetis la demandon pro kio ili logis en la put fundo. Iam la duan foion, la gliro besonis du minutan consideradon. Fine li diris, la puto estis melasa puto. Ne eble, ne existas tiajo, Alizio commensis tre indigne, sed la chapelisto cae la mart le poro, ambos sible admonishin per shhh, shhh kai la gliro mem per offendita vocio minazzi shin dirante se vi ne capablas con tutti gentile vi devas mem fini la fabelon ho volu daurigi mi petegas alizio e cris mine ree interrompos vin eble existas unu vi credas che nur unu la gliro indigne e cris, tamen li consentis taurigi. Do, tiui tri fratinetoi, ili ja lernis la desegnarton. Cion ili desegnis, diris Alizio, jam forgesinte sian promeson. Citiun foion, ecne unu momenton, la gliro consideris. Melason! Melason! li diris mi bezonas puran tason interrompis la chapalisto ni chiui movu nin mal dextren ye unu sidloco. li movi sin laula lin sekvis la gliro kai la mart le poro translokigi sin en la sedjon de la gliro alizio net revolonte prenis la antauan locon de la martle poro. El la shangioi ya profitis nur la chapalisto, cai char la martle poro, jus antau la translocigio, renversis la lacto crucion en sian teleron, alizio certe mal profitis. Char si ne volis re offendi la gliron, si comensis tre singarde. Mi ne comprenas! de kie ili desegnis la melason oni povas cerpi aquon el aquo puto la chapelisto clarigis do egal facile estas cerpi tio estas desegni melason el melaso puto chune vi mal clara bubineto alizio pro lia mal gentilezzo tuttene attentis la chapeliston al la gliro si diris sed ili ja vivis en la puto vivis en la puto certege sed vivis en sen la puto ja mal successus te segni la melasso la gliro dirante tion tre longigis la vocaloin, cae iom cun ligis apartain vortoin lau la parol maniero de celcae Angloi cioi eclernis la lingvon en tre mal moderna epoco. Alicio tiel confusigis per tiu respondo che, que, dum celca tempo, si lasis alla gliro sen interrompe daurigi la raconton ili lernis la arton desegni diris la gliro, ost cedante kai frottante la oculoin chargiam refarigis dormema kai desegnis ajoin ciuspetsein chion commencijantan per la litero mo qual per mo diris alizio Cial ne permo?' mo, diris la marz poro. Alizio silentigis. La gliro, iam ferminte la oculoin, ecdormetis, sed pro la fortai pincioi de la chapalisto, gi revecigis, cun subite e crieto, cae daurigis. Comen sigantan permo?' Exemple, muscaptiloin, memoron, multetson, ciu iam vi vidis desegnajon ciu representas multetson? Alicio, tre confusite, respondis. Nu, se effective mi devas respondi tiun demandon, mi ne pensas, se vi ne pensas, vi ne raitas paroli, diris la chapelisto. Tiun lastan mal gentilajon Alicio ne povis toleri, si levis sin cae cun tre offendita mieno marcis for de la tablo. La gliro tui endormigis, cae nec la chapelisto, nec la mart attentis sian foriron. Quancam celc foie si rigardis malantauen en la espero che ili revocos sin. La lastan foion ciam si vidis ilin, ambao stari super la gliro, clopodante per cioi fortoi, prem en la te crucion. Neniam mi volos revisiti ilin, diris Alizio. Neniam en la tutta vivo mi ce estis pli tedan, pli enu igan te trincadon olce ili. Dume, si iris tra la arbaro, zorge electantila pied locoin. Post iom da marchado, si rimarchis unu arbon, quio havas pordeton en la trunco, conducantan intermen. Ien tre curiosa arbo, pensis si, tamen hodia cio estas curiosa, credeble estus bona afero eniri, cae eniris denova si trovisin en la longa halo apud la vitra tableto. Nu, ci tiun foion mi clopodos pli lerte, si diris al si. Preninte la oran slosileton, si unue mal slosis la pordon ciu conducas en la jardenon. Tiam si mordetis la fungo petson, cium siam coro avis en la posho, gis si estis tridec centimetroin alta, cae fine, post tiom de malsuccesoi, trovisin en la belega giardeno inter le hel colorae florbedoi cae charmae fontanoi. Fino de capitro sep. Son registrajo farite de Nicholas James Bridgewater en Londono, Britio. Capitro 8 de la Aventuroi de Alizio en Mirlando de Lewis Carroll, traducita de E. L. Kearney. Tio ci estes LibriVoxa sonregistrajo. Cioi LibriVoxae sonregistrajoi estas publicavagiae. Por plia informoi, au por volontuli, bon volu visiti LibriVox.org. Sonregistrajo farita de Nicholas James Bridgewater. La aventuroi de Alicio en Mirlando de Lewis Carroll Chapitro Oc Croquetludo ce la cera damo Ne mal proxime de lenireo staris granda rosarbo Cresci surgi blancai rosoi Sed jen tri giardenistoi occupisin pentrante ilin rugiai Cior tio shainis al Alizio tre stranga ago, si al proximigisin por observi ilin. Jus al venante, si audis unu el ili diranta, Quin? Vi gardu vin! Vi jam nes prutsu sur min la colorilon? Mi ne povas ne, diris Quin malafable. Ien giuste vi, Quin! Quin? ciam vi culpigas la cuduloin. Vi, sep, vi ne curagiu paroli, rediris quin. Nur hiera mi audis la damon dirante che vi meritas esti sen capigita. Pro cia culpo do, demandis la unue parolinta. Tio ne estas via afero, du, diris sep. Ci ne preestas lia, assertis quin, cae mi volontes ci igas ali. La culpo estas, che sep al portis alla cui risto tulip tuberoin an stato bulboi. Sep passie degetis sian broson, cae comensis. Nu, el cioi mal justae feroi, Sed in tiu momento li ocasa ecvidis Alizion, cius taras apude observante ilin. Li rapide subigis lian coleron. La aliae circau rigardi serciante la causon de lie ecalto, cae cioi humile salutisin. cin. —Ciu vi affable volus diri al mi? Alizio demandis, iom timeme. —Cial vi colorigas tiu in rozoin? —Cvin cae sep. Diris nenion, sed directis la rigardo in sordu, quiu per tre malauta vocio commensis. Nu, fraulino, la facto estas, che iena arbo devas esti ruj rosa, cae ni errare plantis blancrosan se la damo el trovus tion, scia exekutigus nin cioin, sec veni nun clopodas lau eble, porce anta olci al venos. En tiu momento quin, ciu con plena visagio constante rigardadis trans la giardenon, e cris, «Ien la damo! Ien la damo!» La tri giardenistoi tui jetis in terren, cae cusi sur la ventroi. Alizio ecaudis la sonoin de multae pied pashoi, cae al rigardis. Si sentis fortan extitezon, cae fortan desiron vidi la damon. Unue marcis dec soldatoi, cioi portis trefoin, Tioi soldatoi havis platain rectangulain corpformoin, same ciel la tri giardenistoi, cun la manoi cae piedoi apud la quar anguloi, sequis dec corteganoi. Tioi ci estis ornamitai super la tutta corpo per carooi, cae marscis duope, ciel ancau la soldatoi. Post la corteganoi, sequis duope la regiae infanoi. Ili marscis mano en mano, cae gioie saltadis. Post ili sequis la gastoi, La pli multo el ili estis ge regioi, ca inter ili alitio rimarchis la blancan cuniclon. Gi parolas rapide ca exciteme, ca ridetas ce ciu diro de la aliai. Post la gastoi solene marscis la cera lacheo, ciu portas sur velura cuseno la regian cronon cae en la fino de citiu maiesta processio ien la regio cae damo cerae. Alizio iom dubis, ciusine devas, same cia la tri giardenistoi, cusi horizontale sur la ventro. Sed ci ne povis memori che existas tia regulo pri processioi, cae crome pensis si, por cio utilus la processioi se la ce estanto i devus cusi sur la ventro kai sekve povus vidi ilin dolci starri serene kai attendis kiam la eminentuloi al venis apud alizion cioi haltis kai rigardishin la damo tornantesin sin alla lacheo demandi severe qui shi estos La leceo nur clinissin riverense, cae ridetis. — Vi idioto, diris la damo, cae scuis malpaziente la capon. Poste si tornissin recte al alizio, dirante, — Ciel oni nomas vin infano? — Mia nomo estas alizio. — Se placias al via dama, moshtino, ci respondis tre gentile, sed si aldiris al sia parte ili ja estas nur aro da lud kartoi mi certe ne devas timi lud kartoin kai hiui ienai estas diris la damo montrante al la tri giardenistoi kiui kushas circa la rosarbo char ili kushi sur la ventro kai la desegno sur la dorsoi estis identa per la tutta aro pro tio la damo ne povisti veni, ciu ili estas giardenistoi, soldatoi, corteganoi, au ec tri el siai propra infanoi. Ciel ain mi povas si tion, diris Alizio, gi tutte ne estas mia afero, sed malgrau la extera curagio, si interne iom tremis la visaggio della damo purpurricis pro colero fixe rigardeginte alizion dum uno momento same kiel rigardegas la sovaggia i bestoi si criegis oni sen capigu shin oni sen oni sen sen tajon parola stiris alizio tre laute kai tre firme kai la damo silentigis la regio metis la manon sur sian bracon dirante per tre malcurragia vocio consideru carulino che si estas nur infanino la damo malestime tornisin for de li cae ordonis alla lacheo, che li turnu ilin supren la lacheo zorge ali flancigis ilin laula ordono levante ilin per la piedo. Levu vin, diris la damo per lauta sibla vocio. La tri giardenistoi tui levisin sur la piedoin, cae comensis clin saluti la region, la damon, la regiain infanoin, cae cetere. Ce su tion, criegis la damo, vi donas al mi la captornigion. Ec vidante la rosarbon, si daurigis. Cion ein vi tie ci faris? Se placas al via dama mostino, diris per tre humila vocio, starigantesin sur unu genuo. Ni estis penintai? Mi comprenas, diris la damo, ciu inter tempe estis apude rigardinta la pentrita in rosoin. Onis encapigu ilin! Mi ne permessos al ili executi vin, diris Alitio, cae situi casmetis ilin en granda florpoton, cius taris apude. La tri soldatoi, circa ovagadinte celcai minutoin por serci ilin, fine marsis for por recunigi cun la zaterai. Ciu iliae capoi estas iam for de le shultroi? Ec cris la damo revidante ilin, Iliae capoi iam estas for, laute cris la soldatoi. Si placias al via dama mostino? Bone, diris la damo, ciu vi povas croquet ludi? La soldatoi ne respondis sed rigardis Alicion, char por sci la damo evidente intensis la lastan demandon. Ies, cris alizio avide. Venudo, respondis la damo, Alicio aligisin alla processio inter la gastoi, cae tre ege sci volis zii, si cio estas o casonta. Estas, estas, Tre bela tago diris cescia flanco iu mal forta vocio, turnante la capon, si vidis che la blanca cuniclo marsias tu ope cun si, cae time rigardas en sian visagion. Tre bela, consentis Alizio, cie la ducino? la cuniclo tui flustris en scian orelon, cae jetti sorgo plenan rigardon transie shultro. Tiam, levinte sin sur la pied pintoi, li metis la buson al scia orelo, cae diris en gin, «Oni mort condamnis scin!» «Pro cio?» Alizio demandis. «Ciu vi diris domage?» diris la cuniclo. «Ne!» "'Certe, ne!' respondis Alizio. "'Lao mi, tutte ne estas domage. "'Mi diris, pro cio?' "'Sia sorvangis la damon!' la cuniclo comensis. Alizio prescau sufocis sin, penante netro laute ridegi. "'Shh!' la cuniclo murmuris de nove. "'La damo audos fin! "'Sia alvenis io malfrue!' Kai la damo diris che i ju la lud locoin ek tondris la damo oni tui commensis circa curri en ciu directo kai pro la clopodo che igi faligisin reciproke okay. tamen en la fino post kelke da minuto e ciu trovis la propria in locoin kai la ludo commences neniam en la tutta vivo alizio vidis tian strangan croquet ludeon cie sur la grundo alternigis parallelai ond linioi an stato ligno pilcoi oni usis erinazoin por frapi ilin an stato la ordinara ligno martelajo oni havis vivantan fenicopteron kai la arcoin oni ansta tauis per soldatoi qui oi devis corbigi sin kai staradi sen move sur la manoi kai piedoi egale Pur alizio la cefa malfazilo estis la malfazilo el regi la fenicopteron prosperis al shi comforte formeti la corpon sub sia braco cun la cruroi pendantai post si, sed ple ofte ciam si iam bone rectigis la colon, cae estis preta frapi per gia capo la erinatson, gi persistis circa autordisin, cae rigardi en sian visagion, cun ridinde confusita mieno ce ciu revido de tiu confusita bird visaggio, si ne povis ne ecridegi. Ancao, ciam si successis mal suprenigi la capon, cae de nove volis fari la frapon, jen la erinazzo, mal volvinte sindum si penis mastrumi la birdon, jam rampas fur. Crom cio ci. En la directo, Cien si volas frapsendi la erinazon, Plei ofte malhelpis la tre onda grun surfazzo, Cai fine la arcoi ofte rectigis in, Cai marsis for, Pur alparoli alien arcoin. Alizio baldao convincigis, Che la croquet ludo, Ciel oni ludas gin, Ce la cera damo, Estas tre mal facila. La parto prenantoi, ne attendante la vizon, ludis ciui sam tempe. Oni ciam discutadis, cies estas la diversai erinatsoi. Oni mal pacis, cae ec batalis por posedi ilin. Post ne longa tempo, la damo tutte furiosigis circa o marche gante kai ciu minute oni sen capigulin oni sen capigushin tio estis por alizio tre mal tranquiliga estas vero che gis nun si ne havis disputon cun la damo, sed si tre bones ziis, che tio facile povas ocasi, kai se mi offendos shin pensis shi kio o casos al mi ti e ci oni tiel ofte ordonas sen capigoin, che mi rinde estas che ech unu individuo restas vivanta si circa forcurri, dubante, Ci circa o rigardis serciante rimedo por por curi kai dubante ciu si povos retirisin ne rimarchite Dum tiu circau rigardado, si rimarchis strangan aperon en la aero. Unue, si ne povis imagi, cio ci estas, sed observinte gin, celci da momentoi, si constatis, che ci estas grimazzo. Do, la cescia cato venas, si concludis. Nun mi havos cun parolanton. Ciu vi bone? progressas en la ludo diris la cato quam aperis nur la buscho kai la cetera parolilaro "'Tui i aperis la oculoi alizio amike salutis sed ne utilas al paroligin pensis si gis la orelloi aperos au almena unu el ili post unu minuto iam aperis la tutta capo alizio demetis sian fenicopteron kai commencis toni plenan rapporton pri la ludado gioiante che nun si havas attentan auscultanton la cato shaine opinis che iam estas videbla suffice dalia corpo che li aperigis nenion plu Lao mi, Oni ludas tre maliuste, diris Alitio, per iom plenda vocio, cae ciui tiel laute malpatsas, che mi povas audi mian propran vocion. Oni ne havas definitivain reguloin, au se existas tiae, oni ne attentas ilin." ancao vi ne povas imagi kiel confusige estas ke cioi ludiloi, pilcoi, arcoi, cotopo, estas vivai. Exemple, jen la arco, kiun mi devas celi, promenas ce la alia bordo de la ludeo. Cai jus ciam mi volis martelumi la pilcon de la damo, gi forcuris de la mia. Ču vi trovas la damon agrabla? Diris la cato per malauta vocio. Tutte ne, respondis Alizio. Si ja estes tiel extreme. En tiu momento si rimarcis che la damo staras malanta o si, cae auscultas, do si daurigis. Lerta cae trafema, che neniu alia havas etch la plei malgrandan grandan venc chanson la damo ridetis afable fable kai preter passis kiun ein vi al parolas diris la regio al venante anta alizion kai rigardante el large mal e oculoi la cat capon unu mia namicon alizio gentile respondis permessu, che mi presentu al vi la cescia caton. Mi tutte ne aprobas cian aspecton, diris la regio. Tamen, se al gi placos, mi permessus al gi kissi mian manon. Tio ne placas, diris la cato la regio metti sian regian corpon por protecto malanto alizion vinne insultu diris li el tiu rifugeo kai ne rigardu min la cato ja raitas rigardi vin diris alizio tion mi certe legis en iu libro Quancam mine povas rememori la titolon tamen ci devas esti forma vita, diris la regio fortem fase, cae alvo quinte la damon, ciu en tiu momento preter passas, mitre volas, diris li, che vi, carulino, formovigu tiun caton. Por forigi cioin malagrablajoin, ciu gravae, ciu trivialae, la damo ja havis ciam la saman rimedon. Sin capigu gin! Si diris, ec ne turnante la capon, por rigardi. Do, mi venigus mem la executiston, diris la regio, cae tiu cele li tui rapidis for. En tiu momento Alicio ecaudis la vocion de la damo, quiu mal proxime criegas furiose. Iam triludantoin la damo mort condamnis nur pro nece estu en siae vizoi. La ludado faricis tiel mixita, che Alicio ne niel povis certigi, ciam si havas la vizon, do si prudente decidigis, reiri por el trovi se eble la nunan staton de la ludo kai serci sian erinatson sian erinatson si trovis patalanta contra alia erinatso ien tre opportuna momento por morte ilin unu per alia sed unu circunstanzo malhelpis. helpis Sia fenicoptero forrestis en alia parto de la giardeno, kie lau la informo de sciae oculoi ciclopodadas per tre malertai flugpenoi levisin sur arbon. Si recaptis la fenicopteron, cae raportis al sia lud loco, sed la batalo iam finigis, cae neniu el la erinazoi restis fidebla. Tio tamen ne estas tre grava, pensis Alizio, char anca o mala peris ciui arcoi, do la fenicopteron sub la braco, porcegine re e forigiu, si reiris alla cato, en la espero iom pli babiladi cun gi. Circa o la gastoi granda masse collectigis, cae forta disputado ocasas inter la executisto cae la geregioi, Cioi cii parola samtempe, la ceterai silente circa ostaras, cae excitite auscultas. Toi, ciam Alicio aperis, cioi disputantoi alvocis cin por decidi la aferon. Sed, car cioi paroli samtempe, estis porci tre mal facile bone audi la diratain vortoin. La executisto argumentis che oni ne povas detranci capon, se ne existas corpo, de quiu oni povas apartigi gin. Neniam en la tutta vivo, li devis tracti tian aferon, ca iliam estas tro adja, por comensi tutte novan metion. La regio argumentis, Oni ja povas sencapigi cion, cio nur havas capon. Onido, ne parolu sen sen zajon. Cai en fine la dama argumento. Se iel la afero ne estos det se consentita iam nun, mi ciuin senes EXECUTIGOS. exekutigos. Tio ci ja clarigas la causon de la iam aludita excitezzo de la gastoi? Alicio povis el pensi ion plidirindan ol gi appartenas alla ducino. mi consilas che vi turnu vin al shi shi estas en la condamniteo vive nigushin diris la damo la executisto tui ec rapidis for kiel sago el pafarco tui post lia foriro la catcapo comensis esti quasau nebula, ciam li revenis cun la ducino, ciam tutte malaperis. Secve, la regio cae executisto circa ocurris cil frenesuloi serciante gin, cae aliai iris returne alla ludeo. Fino de capitro hoc. Son registrajo farita de Nicholas James Bridgewater, en Londono Britio. Capitro nau de la aventuroi de Alizio en Mirlando de Lewis Carroll. Traducita de I. E. L. Kearney. Tio ci estes libri voxa son registrajo. Cioi libri voxae son registrajoi estas publicavajai. Por pliai informoi AU PUR VOLUNTULI BONVOLU VISITI LIBRIVOX.ORG SONA REGISTRAGIO FARITA DE NICHOLAS JAMES BRIDGEWATER LA AVENTUROI DE ALIZIO EN Mirlando DE LOUIS CARROLL CHAPITRO now LA VIVE HISTORIO DE LA FALSA CHELONIO VI NEPOVAS IMAGI, DIRIS LA DUCHINO, kiel joige estas por mi revidi vin mia cara dirante tion si ligisin al alizio per la braco en tre bon camarada maniero kai ili ek marchis kune tre placis al alizio trovi che la duchino estas nun bon humora kai si interne pensis che antaue kiam ili rencontigis en la cuireo eble igis cin malagrabla nur la pipro. Ciam mi estos ducino, pensis ci, da pipro mi havos en mia cuireo giuste nenium. Supo povas esti tre bona sen pipro, eble pipro estas ciam la causo ciu igas la homo in colerai, cae ci daurigis tre fiere, quasau constiante, che nun ciel donas novan principon, tre gravan por la homoi. Nur vinagro acidigas ilin, nur camomilo maldolcigas, cae, lasta, cae plei grava principio, nur sucerajoi dolcigas la infanoin. Se nur la plena giuloi tion stius, ili estus ja mal plis paremai, si jam tutte forgesis la ducinon, cae exalti sorprise, audante sian vocion diranta vi ion pripensas mia cara kai pro tio forgesas paroli mi ne povas en la nuna momento citi la moralon de tio sed credeble mi rememoros cin poste eble gi ne havas moralon alizio curagis diri tut tut vi bubino diris la ducino Cio ia havas moralon, se nur oni povas trovigin. Tum si parolis, la ducino premis simpli forte contra Alizio. Alizio ne tresciatis tiun ci tro proximigion. Unue, char la ducino estas de proxime tre mal bela, cae due, char si havas giuste la taugan altezon por apogis ian acran mentonon sur la shultro de Alizio tamen char si ne volis esti malagrabla si lau toleris cion. La croquet ludo shainas nun progressi pli bone, diris si. Mi consentas, diris la ducino, caide tio la moralo estas. Ho, nur la amo, nur la amo igas la mondon rondiri. Ciune iu, prescao sarcasme demandis Alizio, antaue diris en la cuireo che la condicio de tio rondiro estas che ciu atento nur sian afferon? Nu, la signifo ja estas presca sama, diris la ducino, sultrumante alizion per sia mentonego. Cai de tio la moralo estas... Se vi prisorgas la senzon, la sonoi prisorgos sin mem che ciu afero si ja volas trovi moralon, pensis Alicio, vi eble miras, cial mine circau prenes al vi la talion, diris iom poste la ducino, la causo estas, che mi dubas pri la bon humoro de via fenicoptero, ciu mi faros la provon? Ne, li eble mordus vin, Alicio diris tion pro singardae motivoi, si tutte ne disiris la provon. Estas vero, respondis la ducino, fenicopteroi cae mustardo ambau mordas, cae jen la moralo, sam spezai birdoi flugas cune. Tamen mustardo ne estas birdo, Alicio criticis, vi estas prova ciel ciam, affable consentis la ducino, Mi tre admiras vian spritetson per viae paroloi via igas cion clara. Mi credas che mustardo estas mineralo, cune, diris Alizio. Ies, compreneble, diris la ducino. Si shaine estis preta consenti al cio, ainda Alizio dirota. Nem al proxime de tia ci, mi mem havas grandan mustard mineon, kai la moralo da tio ki mi jam havas en min vinetro enigu en min alizio dume profundigis en pensoin kai pro tio ne attentis et ne audis pri la dukina mineo post un minuto ci si e cris ho oh, fine mi pone memoras mustardo estas legomo kvankam ci ne havas la aspekton esti tia mi tutte consentas de nove diris la consentema ducino ca ien la moralo viciam estu laula aspecto au se vi volas che mi esprimu gin pli clare vi ne imago al vi che vi ne estas aliaspecta ol tio cio al aliai shainus che cio vi au estis au aspectus esti ne estas aliaspecta ol cio vi antaue estis estu shaininta al ili esti ali aspecta. Mi credas che tion mi povus pli bone compreni, diris Alicio tre gentile, se mi havus cin scribitan antau la oculoi, sed bedarinde mine tutte successis capti la signifon dum vi parolis. Tio ja, diris la ducino per tre mem contenta vocio, estas nur nullajo compare cun la diroi cioin mi povus el diri. Tamen ne genu vin mi petas, Alicio rapide respondis, donante pli longan clarigon, mi timas che vi trola vin per tia laboro. Ho, oh, ne parolu pri la laboro mi petas, diris la ducino, mi ja offeras al vi donatse cion, cion mi diris cis nun. Ien donatso effective nul costa, pensis Alicio, mi tutte ne shatus che la nasco tagai donatsoi estu tia spezzai sed tion si ne curagis diri laute ciu re evi pensas diris la ducino cai alizio de nove senti sur la sciultro speziale fortan ec de la ducine mentono mi ja raites pensi iom acre respondis alizio char si comensi sentis ingenata Vi raitas certe, consentis la ducino, sed ne pli ol porcoi raitas flugi, caelam, sed in tiu momento Alizio forte sorprisigis, car ec en la comenzo de tiu tresciatata vorto, la ducina vocio ec velcis, ca la ducina bracco, ligita cun la scia, forte tremis. Ien, recte contra ili, visaggio contra visaggio staris la cera damo cun la braco e falditai si sul kigas fulmo la brovoin estas bella tago via dama mostino la duchino commenti sper tre humila kai malforta vocio. voce iam non mi admonas vin la damo passie interrompis sin pied frappante la grundon au vi au via capo iam non devas esti for vi electu la ducino electis kai malaperis ni daurigu la ludadon la damo diris al alizio kai alizio troti migite por eligi et unu vorton per malvolanta e pashoi secfishin alla ludeo la alia gastoi profitante la foreston de la damo iam sidigi sub la arboi por riposi sed ec vidinte la damon ili tui levisin cae enue ecludis. por instigi ilin la damo annonsis che ec uno momenta procrasto costus alla procrastanto la vivon Tum la tutta lud tempo tra la tutta lud campo la damo necessis malpazzi cun la aliae ludantoi cae ciu momente cri egis sen capigulin au sen cap picushin la soldato e devisgardi la ciu minutte mort condannato in per plenum ti undevon estis ne che il i la sulla luttevon tio estas la devon esti arcoi cae conseguenze restis post duon horror e chne unu arco ciui parto premintoi crom la reggio la damo cai alizio estis iam mort condandita Cae soldate, gardatei, la damo, promanco de sen capigebla materialo, cesis labori, cae per spireganta vocio, demandis al alizio «Ciu vi vidis la falsan chelonion?» «Ne», respondis ci, «ecce mi cias, cio estas falsa chelonio.» «Gi estas», la damo respondis la creitajo el kiu oni faras la fals kelonian supon mine niam vidis tian beston diris alizio au ech audis prigi vi venu do diris la ca li mem diros al vi sian viv historion en la momento ciam si eciris cun la damo si audis la region diranta per tre mal lauta vocio alla tuta ce estantaro. Oni vin pardonas, cioin. Ien tre bona afero si pensis, do malgra cio tioi terrurai executoi ne effectivijos. Mi tre, tre gioias pritio, baldau ili alvenis al grifo cusante en la sun lumo, cae profunde dormanta, se vi ne scias kio estas grifo, rigardu la illustrajun. Levu vin dorme mulo, ordonis la damo, cae conducu citiun fraulinon alla falsa celonio, porce si auscultu lian viv historion. Tiam, por excusisin al Alizio, si aldonis mi mem devas iri returne por arrangi quelcain executoin cioin mi ordonis. Cai si foriris la sante alizion sola cun la grifo. La grifo levintesin, cai frotinte la oculoin, attendis gis la damo malaperis, cai tui, tui mocridisin. Iem bona scherzo! Li diris duone al si, duone al alizio. Ho, gin diru al mi, mi petas, alizio diris. Nu, la scherzo estas si mem, diris la grifo. Cio, tio prila la executoi, estas nur sia fantazio. Onia fac de nenium ne executas. Tamen, vi rapididiu tie ci ciu ja ordonas rapidigi, pensis Alicio, dum si mal rapide sequis gin, ne en la tutta vivo oni tiom circa ordonis min, neniam!' niam. Ne multe progresinte, iliam ecvidis vidis mal proxime la falsan celonion. Li sidis tut sola sur iu rocrando, cae havis tre tristan mienon. Ciam ili pli proximigis, alitio povis audi, che li gemas tiel profunde, che li riscas rompi al si la coron. Si exentis por li tre fortan compaton, cae demandis al grifo, «Cia speza estas lia doloro?» Sed la grifo respondis per prescau tiae samei vortoi, cien li jus usis pri la damo. Cio tio pri la doloro estas nor lia fantasio, li ja ne havas realain doloroin, tamen vi rapidigiu, do ili marcis cune recte alla falsa celonio. Tiu rigardis ilin el grandai larm plenai oculoi, sed diris nenion. Tiu ci fraulino tre desiras scii vian historion, diris la grifo. Mi volonte diros cin al diris la falsa celonio per profunda, quas au caverna vocio. Vi ambao si mi petas, cae ec ne unu vorton parolu gis mi finos. Ili do si digis, cae dum celcae minutoi, ne niu parolis. Alizio pensis interne, cia maniere li povos fini, se ne niam li comensos tion mi ne povas compreni tamen si pazience attendis iam en la passinto diris fine la falsa chelonio con profunda eccemo mi estis vera chelonio sec visti u in vorto in tre longa silento qui interrompis nur la occasai interiectioi hitzk de la grifo, ca la constanta plorgemado de la falsa chelonio. Alizio presca o decidigis levisin, ca peti for permeson, dirante, mi tre dancas fin signoro, por via interessa raconto. Tamen, car si supposis, che li ne prediros ion pli, si restis tranquile, ca ne nion diris. Ciam mi estis mal grandulo. Fine la falsa Celonio daurigis iom pli tranquille, Quancam ec nun li plor gemis ne malofte. Lagi patroi sendis min allerneo en la maro. La instruisto estis iu maliuna Celonio, Nicutime nomis lin testud pro quo vi nomis lintestud? testud char li ne estis testudo interrompis alizio ni a nomis lintestud, testud char li estis fame conat testudento kai tre paroli pri la te culturo ciu vi ne povis concludi tion ne demandinte la falsa celonio evidente indignis che pro scia mal li devis doni tiun clarigon ca la grifo al donis Vi devas honti demandinte pritia simpla affero. tiam por doni pli fortan emfazon alla riprocio ambal sidi silente tai rigardegis alizion, cis pro confuso si estus tre contenta che la terra malfermigiu cae covrusin. Fine la grifo diris alla falsa celonio Vi rapidu, mal rapidu lo! Oni ne povas tie ci attendi la tutan tagon! La falsa celonio daurigis per jenai vortoi. Yes, ni iris alla lerneo en la maro quancam vi eble ne credas tion mi ne diris che mi ne credas interrompi salizio via ofte diris tion diris la falsa chelonio almeno se vi similas alia in homin fanoin cae antau ol alizio povis ree ec paroli, la grifo ec criis al sci severe. Vi fermu la buson! La falsa chelonio taurigis. Tre bonan instruadon ni havis, facte ni iris lerneion ciu tage. Pritio vine devas fan faroni, diris alizio, ancao mi iras en ciu tagan lerneion. "'Ciu vi lernas extrajoin?' demandis la falsa calonio. "'Yes,' respondis Alizio, "'la franzan lingvon cae la musicon.' "'Ancau la vest lavadon?' demandis plue la falsa calonio. "'Certege ne,' indignis Alizio. "'Do!' malgrau cio la via ne estis effective altranga bon stila lerneo, diris triumfe la falsa celonio, en la nia onia presigis la confino la franza lingua, la musico, cae la vest lavado extrae. Lao mi, vine multe besonis la vest lavadon, diris Alicio, char vi vivis sur la mar fundo. Miai de patroi, povis pagi nec por tiu extrajo, nec por la aliai, la falsa Celonio diris gemante. Ili pagis nur la ordinara in curs pagoin. Cia in temo in la ordinara curso en havis? Alicio demandis. Por comensi, respondis la falsa Celonio. La libro lecado, cae la plum scrapado, anca la diversae facoi da aritmetico, ambizio, corpremo, multimplico, cae diveno. Pri multimplico, Alizio curagis diri, mine niam audis, cio ci estas. La grifo levi surprise amba birt piedoin. Li anco havis en la posta parto du best piedoin vidu la illustrajon. Cion, gi ec cris, neniam audis pri multim cae tamen scias pri la diven arto. Nu, tiu arto, cae la arto multim estas reciproce conversae cae nur post ciam oni multe practicas implicon, estas permessate et comensi la arton diveni, diverno, sen antaua implico estas ja tute sen valora, tamen vi, ne conante mult pretendas bone coni la divenon, et idioto ne credus tion. Alicio iam havis la curagian por demandi plu alla grifo pri la marler nea aritmetico, turnantes in for de li, si demandis alla falsa celonio. Cion alian vi devis lerni? En la unua loco, la misteroin, respondis la falsa celonio calculante la temo in persiae piedagioi. Nome mistero antiqua? cae mistero moderna, ancao la disigarto. La disigarta instruisto estis maliuna angilo, ciu venis nur unu foion en ciu semaino. Li instruis al ni disigi ciuin obiectoin, ciu ebenai, ciu solidai, cae colerigi florbildoin. Cia maniere oni faris tion? demandis alizio. Nu, la detala clarigo estus iatreteda, diris la falsa calonio. Tamen, mi certigas al vi, che niai lerneanoi, se ili besonus, exemple, rugigi blankain rosoin, ciel hodiau la giardenistoe de la damo, tre hontus usi ilian colorilon, cae ets porrugigi la damon mem, la coloriga metodo estus multe pli bon artista, ol la coloriga, eble la grifo volos aldoni pluan clarigon. —Mine povas, diris la grifo, car pro manco da tempo mine niem lernis la colorigarton. La classica professoro tre occupis mian tempon, li ja estis vera cancro. Mi ne lernis de li, diris gemante la falsa celonio. Oni diris, che li instruis la ratinan cae blecan lingvoin. Ciù mi estas prava? Tutte prava, diris la grifo, ancao gemante, cae pro la dolorigae memorajoi, ili amba covris la visagioin per la piedajoi. Cae cium da horoi ciu tage vi studis en la lerneo? Alizio faris tium demandon, en la celo ciel eble plei rapide en conduci novan paroltemon. Dec horoin, respondis la falsa celonio, en la unua tago, nau en la dua, cae tiel plu. Ien tre curiosa arrangio, diris Alizio. Nu, ligigias cun tiu curiosa arrangio, al diris la grifo, unu tre shattata consequenso, char en la decu nua tago nuligigis ciui lezionoi. Ciu vi volas comprenigi, diris Alizio tre mirigite, che en la decu nua tago la lerneianoi havis la tempon tutte libera? Certe, didis la fals turto. Cai cio ocasis en la dec dua tago? Adizio vigle demandis. Ien suffice pri la lezionoi? La grifo interrompis sin tre firme. La falsa celonio nun racontos al vi ion pri la ludoi. Fino de capitro nao. Son registrajo farita de Nicholas James Bridgewater en Londono, Britio. Capitro dec de la aventuroi de Alizio en Mirlando de Lewis Carroll, traducita de I. L. Kearney. Tio ci estas libri voxa son registrajo. Cioi libri voxae son registrajoi estas publica vajai. Por pliae informoi, au por voluntuli, bon volu visiti LibriVox.org. Son farita de Nicholas James Bridgewater. La aventuroi de Alizio en Mirlando de Lewis Carroll. Capitro Dec. La Omara Quadrilo. La Falsa Celonio profunde ec gemis, cae tiris la postan flancon de unu piedajo trans la oculoi. Li fixe rigardis Alicion, cae forte penis paroli, sed liae plor gemoi dum celcae minutoi ne ebligis la paroloin. Li condutas, same quaza li havas oston en la gorgio, diris la grifo cae tui clopodis per fortae scuoi cae man sur la dorson eligi la oston. Fine la falsa celonio regainis la voc povon cae cun larmoi glit valantae sur siae vangoi comensis. Eble vine logis longan tempon sub la maro. Alizio intermetis, mine niam. Eble anca vine niam estas presentita al omaro. Alizio comensis diri, mi unu foion gustumis, sed rapide haltigisin, cae diris anstatave, mi ne niam. Do vi et ne povas simagi, cia rava afero estas la omara quadrilo. Mi devas confessi, che ne." diris Alicio, «Cia spezza ci estas?» «Nu!» no, la grifo respondis, «Oni comense formigias en un urangon lao la mar bordo!» «En du rangoin!» interrompis la falsa Celonio. «Da focoi, Celonioi, caicetere!» «Poste, ciam oni formovis cioin medusoin, cio ordinare consumas multe da tempo, intermetis la grifo. Oni du foioin antauen iras. Ciu cun siecundantanta omaro re e interrompis la grifo. Compreneble, consentis la falsa celonio, du foioin antauen iras turnigas cun la cunulo changas la cunulon kai reiras sam vice diris la grifo poste la falsa kelonio recomencis oni jetas la la omaroin ec chris, extitite la grifo kai saltis en la aeron kiel eble ple mal proximen en la maron nad sequas ilin la grifo cris ancora pli excitite renversa sin en la maro dirante tion ech la falsa chelonio saltis furiose sur la pied pintoi de nove changes la cunulon citi un foion la grifo tiel forte criegis che shinis al alizio che shiai orello i crevas renagas altero, terro kai yen la fino del unua movado diris la falsa chelonio en tiu momento li subite mallautigis la vocion kai amba bestoi ki oi jus frenese circa o saltis re sidigis kai rigardis alizion tranquile cae tre melancolie. Ci ne preestus tre plesuriga danso pur al rigardi, diris Alizio. Ciu vi volas vidi io meton da gi? demandis la falsa celonio. Ho, mi tre shatus cin, respondis Alizio. Ni do dansu cune la unuan parton, diris la falsa celonio alla grifo la omaroin ni ja povos imagi, kiu el ni cantos la musicon. Ho, vi cantu, diris la grifo, char mi forgesis la vortoin. Ili do comensis tansi circa alizio, ne malofte pro tro apudae pasioi, ili pied premis al scila pied fingroin, ambau markis la tactoin, swingante svingante la dextran antau kai tre mal rapide, tre triste, la falsa kelonio cantis. O vi pli rapidu la merlango plende gemas! Ciar foceno pos mi sequas cae la voston al mi premas, Celo nioe cae o maroi e fervoro cioe bolas, Cae tendas vin sur sablo, Ciu vi ancao dansi volas, vi consentas tu ne vi consentas parto preni vi consentas tu ne vere ha oh, consentu parto preni ha oh, imagu vi la supren alt levita esti cuno mar cun ulo foren maron forgetita. Ne tro longen diris la limax quante sinti meme, mi ne volas al merlango do rifusis lidan keme ia consentili ne volis li ne povis parto preni ia consentili ne povis li ne volis parto preni fisha mico alli diris ne gravas la distanzo e ali borde estes ja ali lando keila franzo iu pli longen de angluio plia pude al franzuio Donet si muciar suramba bordoien por vi patruio, vi consentas ciune vere, vi consentas parto preni, vi consentas ciune vere, ho consentu parto preni. Chiam la danzado finigis, Alizio interne sentis, che gi estas teda, caec ne sem dangera por si, tamen si diris gentile. Mi tre dancas, mi tre interesigis vidante la danzadon, cae speciale placis al mi tiu curiosa canto pri la merlango. Oh, pri la merlangoi, diris la falsa chelonio. Vi compreneble vidis ilin? Ies, Alizio respondis. Tre ofte mi vidis ilin en la frit. Pri la frito? Mi nes cias qui sidas tiu urbo, diris la falsa chelonio. Sed se vi tre ofte vidis ilin, vi compreneble conas quiam aspecton ili havas? Mi credas che ies, diris Alizio considerante ili havas la vostoin en la busoi, ancao ili estas covritae per paneroi. Pri la paneroi vi eraras, diris la falsa celonio. Ili ne povas pro la marvisio teni paneroin sur la corpo, sed pri la vostoi vi ne eraras, cae la causo ja estas... En tiu momento la falsa chelonio oscedis, cae fermis la oculoin, dirante alla grifo, Vi diru alci pri la causo, cae cion tion. La causo estas, diris la grifo, cae ili persistis iri dansi cun omaroi, do oni jetis ilin mal proximen en la maro, do ili havis tre longan falon, do la vostoi fixigis en la busioi, cae oni ne povis mal fixi ilin, do ien cio. Mi dankas, diris Alicio, tio estas por mi tre interesa, Gis hodio mis ciis tre mal multe primer langoi mi povas diri al vi pli ol se al vi placos, diris la grifo. Ciu vis cias, cial oni nomas tiun fishon mer lango? Mine niam pripensis tiun demandon, diris alizio. Cial do? Cior gie lango estas ciam en la maro, clarigis la grifo kai la gi preferes silabas per e nur pro gia partia netso por la francoi vi credeble rimarkis per kia sopira vocio gi cantis pli apude al francuio en la angla texto li tutte alie clarigis la nomon por e comprenigin oni devas identigi en la pensoi la vorto in merlango kai blankigilo kiu en la angla lingvo havas saman sonon whiting yen la teksta dialogo chu vis cias kiel oni nomas cin merlango diris la grifo mi neniam pripensis tiun demandon diris Alizio. kial do gi polluras la bot cae shuoin, diris tre solene la grifo. Poluras la bot cae shuoin, Alizio ripetis tre mal rapide, dispezigante la vortoin en la celo e ligila neprecasitan signifon. Per cio oni polluras viain shuoin, demandis la grifo. Alitio regardis sur ilin, ca iom consideris anta ol respondi. Mi credas che oni tractas ilin per ciro au iu alia nigricilo. Tie ci, sub la maro, diris la grifo per tre profunda vocio, oni poluras botoin per blankigilo. Do, vi nun comprenas. Kai el kio oni fabricas viain piediriloin? Alizio demandis si vole. Ho, oh, pri la piediriloi, respondis la grifo. Unue mi consilas al vi ne usi tiain longain combinajoin, kiuin nur la plei lertai maranoi povas usi sen la dangero esti mal comprenatai. Due, por respondi la demandon ien la iloi cio ni usas por igi la submarano in pie diri la veron ni meto sub la piedoi algoin effective cion verdan ciar pedaurinde ne cio ni ai estas instincte verd iremai se mi estus la merlango diris Alizio, ancora pripensante la canton, mi dirus alla foceno, malantauen, signoro, oni ne besonas vin. La merlangoi ja ciam volas cun havi focenon, diris la falsa chelonio, cae sen foceno neniu prudenta merlango volus voiaji ien en la maro. Ciu vere ne? Alicio demandis tre mirigite. Compreneble ne, respondis la falsa Celonio. Char dum la voyaggio li eble besonos reclami siain comerzajoin en la visitatae havenoi, cae cun havante focenon li povos respondis sen alla demando «Ciu vi havas afishon?» nur montrante al gi, cae dirante, jen, sidante sur la pacajoi, jen aficio. Char Alizio netui comprenis lian clarigon pri la ficia aficio, la falsa celonio offendigis, cae la grifo profitis la silenton, por proponi, che nun Alizio racontu al ili sian historion mi nur povus raconti miain aventurain comenzante per la hodia o mateno, diris Alizio naive, char ne utilus priparoli la antaua in tagoin, ecch la hierauan, pro tio che mine estis la sama persono. "'Ciontion, vi devas clarigi, diris la falsa celonio. Ne, ne, la aventuroin ant al cio alia, diris malpazienze la grifo, per clarigoi oni ja terrure perdas la tempon. Seque Alizio comensis raconti al ili siain aventuroin, de la tempo ciam si ec la blancan cuniclon. En la comenso si sentis tre timema, pro la facto che ambal bestoi tre al proximicis al sii, che ciu flanco po unu kai tre large malfermis la oculo in kai buscho tamen dum la rapontado ci si iom post iom farigis pli sin fida la auscultantoi i resti tutte tranquillai gis ci si racconti pri la declamo anta la raupo de la poemo patro vilcio Ciam si diris al ili che la vortoi elvenis el venis la busho tutte malpravae, la falsa celonio profunde inspiregis, ca diris, Ien tre curiosa facto. Appena opovus esti io pli curiosa, aldonis la grifo. La vortoi elvenis malpravae, ripetis la falsa celonio, ca profunde pensis post quelcae momentoi ci diris. Mi do tre ausculti, se la fraulino volus nun declami ian versajon. Vi ordonu, che sci comenzu. Li rigardis la grifon, quaza li credas, che ci havas la raiton ordonisin. Vi starigiu, diris la grifo al Alizio, cae declamu la dorme la creitajoi ja terure ordonadas min, pensis Alicio, cae igas min declami la parcerajoin same cil se mi estus en la lerneio. Tamen si levigis cae comensis la declamon, sed si a capo plenigis de la omara quadrilo en tia grado che appena si constiis cion si diras, cae la vortoi venis tre, tre curiose. Ien la voce del omar mi audis la crion, vi min bacis tro brune, vi iru azion, la hararon netigas, en ciu, o la anas per lo culoi, sed li per la naso, ciam seca la sablo, li quaso monarcho, mal estime parolas, et pri la SHARCO, ciam taido cun SHARCOI amase en fluas, mal fiera la vocio per kiu li bruas tiui certe ne estas la vorto e in mi lernis en la infanetso diris la grifo tiu in vorto in minaniam audis cis la nuna momento diris la falsa kelonio cia estas nur sen sensajo alizio diris nenion fininte la verson si sidigis metis la mano in alla capo kai ec miris chu iam sia vivo refarigios ordinara —Mitre volus ci la clarigon de cio tio diris la falsa chelonio sine povas clarigi la grifo vigle intermetis el tiru la duan verson sed prilia hararo persistis la falsa chelonio li fatte ne povus ne tigigin per la naso. Alizio havis ne nion por diri, si nur rigardis ilin sen helpe. Vi el diru la duan verson, ripetis la grifo, gi comencijas per la vortoi lian domon passante. Alizio ne curagis malobei, quancam si estis certa che cio ne pre elvenos mal prave per tremanta vocio si el diris lian domon passante per unu oculo miec ec vidis panteron cun guf por cunulo la pantero en glutis iacion gluteblan alla gufo la sante nenion mangeblan la festeno finigis alla gufli permessis la culeron en poshi li memne forgesis la trancilon en paki virinan en mufon kai per tio li ancao distrancis la en tiu momento la falsa kelonio mal pazience interrompis cin por kio utilas li diris che vi el diru tia in versaccio in ne dume clarigante ilin gi estus ja la plei confusiga linguaggio qui un iam en la vivo mi auscultis. Ies, consente diris la grifo, ancal mi opinias che estos bone ne plu daurigi tiun declamajon. Ancal Alizio tre gioie consentis. Ciu vi volas che ni tradansu la duan parton de la omara danzo? proponis la grifo al vi eble preferus che la falsa chelonio cantu al vi ho mi certe preferus la canton se la falsa chelonio complesos alizio respondis tiel fervore che la grifo diris offendite hm pri gusto e ne utilas discuti do se agrable al vi carulo vi cantu por shi chelonia supo la falsa chelonia ec gemis profunde, cae cantis per vocio ia foie clor suffocita. Suppo alloga de verda color, preta iela sepa hor. Bella vespero la cefa glor. vespera, bella visup sup. vespera, bella visup sup. vespera, su vespera. Bella, oh, bella visup. Ho bella suppo, pli bona ol truf ol supo el povida huf ci on fordonus mi por suf i ce da vi ho bella vi sup Ice da vi ho visup, vi sup, sup vespera, sup vespera, bella ho bella visup, vi sup, De nove la choron ec cris la grifo, sed ciam la falsa celonio nur comensis recantigin, de iu mal proxima loco audigis lauta ec crio. La processo comensigas! Vi ropidu do! la grifo al alizio, cae preninte sin per la mano, gi rapidis for, ne attendante la finon de la coro. Pri, kio oni PRO processas alicio dum la CURADO de mandi spiregante sed la grifo nur curis pli rapide dum sequis ilin pli kai pli malaute la voce de la falsa chelonio finanta per tre melancolia e tonoi la recantajon su po vespera supo vespera bella ho bella vi sup fino de capitro dec son registrajo farita de Nicholas James Bridgewater en Londono pritio Capitro decunu de la aventuroi de Alizio en Mirlando de Lewis Carroll tradukita de I. L. Kearney. Tio ci estas libri voxa son registrajo. Cioi libri voxai estas publica Por plia informoi, au por voluntuli, bon volu visiti LibriVox.org. Son farita de Nicholas James Bridgewater. La aventuroi de Alizio en Mirlando, chapitro dec 1 quiu forstelis la tortoin. Chiam ili alvenis, lacerae geredzoi iam sidis sur sia trono, circauite de granda ammaso da bestetoi cae birdetoi, ancau la tutta aro da ludcartoi. Ien antau la trono staris la lacheo. Li havis la mano in conligitain per granda ferceno, cae gardis lin du soldatoi, ciu flanque po unu. Apud la regio staris la blanca cuniclo, en la dextra mano tiu ci havis trompeton, cae en la mal dextra li portis grandan rulajon pergamenan. En la meso de la iugeo estis tablo, cae sur la tablo alitio ecvidis grandan pladon plenan ye tortoi tian allogan aspecton ili havis, che nur sur rigardi ilin funcciigis la saliv glandoin. Mi tre volas, pensis si, che oni tui finu la processon, cae distonu la tortoin. Tamen, concludinte ella mienoi de la cestantoi, che tio ne ocasos, si, pur passigi la tempon, comensis circa o rigardi gis la nuna momento neniam en la tutta vivo si ce estis iugeon, tamen si estis iom leginta pri tiae aferoi, cae tre contente si constatis, che si povas facile identigi presca ocion en la ciambro. Ien si comencis, sub la grande peruco, ien la iugisto sentube, sed li estis anca la regio kai charli portis la cronon super la peruco se vi volas vidi kiel vidu la illustrajon sur pagio cent dudek li havis la aspekton esti tre malkomforta anca la crono certe ne sidis convene kai jen pensis alizio da la classificon la jurin tareo, ca jenai dec du creitajoi. Si ne predevis usi tiun vorton, char unui ja estis pestoi, ca aliai estis pirdoi. Supposeble estas la jurintoi. Si du tri foioin ripetis la vortoin jurintoi, jurintareo, char si credis, ca ja raitis credi, che nur tre mal multa e gnabinetto e sia essa maguloi havas pritio i vortoi ian ein ideon la dec du jurintoi scribadis cio i senescepte sur artesajoi kion ili faras si flustris alla grifo ja anta o comenzo de la processo ili nepre nenion povas havi por scribi ili scribas ciu sian propran nomon, la grifo mallaute respondis. Pro la timo che anta la finigio del processo ili forgesos gin. La stultuloi, Alizio comensis per lauta indigna vocio, sed tui cessis pro la facto che la blanca cuniclo ordonis, silenton en la iugeo. Cae la regio, al metinte la ocul vitroin, circa o rigardis por sciigi ciu parolas. Alizio povis certigi, same quasau si rigardus la ardeso in demalanta o iliae shultroi, che cioi jurinto iscriba sur la ardesoi stultuloi cai et si povis rimarchi che unu el ili nesciante mem per ciai literoi silabila vorton, devas peti la informon de sia naibaro. Ciam la processo finijos, pensis Alicio, oni havo sur tioi ardezoi vere vidindan mixajon. La grifelo de unu jurinto comensis grinsi. Tion compreneble Alizio ne povis toleri. Do rinte la iugeion, cae preninte opportunans dar locon malantao li, si tre baldao successis forsteli, nerimarcite, la grifelon. Tie lerte si clopodis, che la giurinteto, ci estes ja bil lacerto, tutte ne povis compreni, cien gi malaperis. Li do, post longa circau serciado, fine clopodadis quil eble ple bone scribi per unu fingro sed ne multe utilis tio char la fingro fari sur la ardeso nenian post signon la heroldo legu la colpigon diris subite la regio La otiu ordono la blanca cuniclo tri foie lud blovis la trumpeton kai poste malvolvis la pergamenan rulajon kai legis laute la kera damo baki stortoin en iu somertago la keo stelis tiu intortoin, tortoin kai kashi sub kratago vi tui consideru la verdicton ordonis la regio directante sia in rigardo in alla giorintoi. ne ne ancorao, vigle intermetis la cuniclo ant altio estas multida procedoi al vocula unuan attestanton diris su florite la regio la blanca cuniclo tui blovis tri la trompeton cae laute cris, unua attestanto la unua attestanto estis la chapelisto li venis en la chambron tra flanca pordo havante en unu mano tetason kai en la alia petson da butterpano Pardonu, via regia mosto li comencis che mi comportas citio in teajo in kiam mi ricevis la alvocon, mi ne ancora finis la temanjadon vi devis esti fininta diris la regio kiam vi comencis La chapelisto rigardis alla marzle porro kai la gliro ki o iam sekvis lin en la jugeon kai starigis cune braco en braco Iela dec quara de marto, mi credas, li prove diris. Dec quina? Dec sesa, la martle poro cae la gliro, presca o sam momente. El scribution, diris la regio alla giurintaro. Lau tiu ordono, la giurintaro el scribis cio in tri datu in sur la ardesoi, poste calculis la sumon cae eligis solvon en spes miloi cae spes tecoi. Demetu vian ciapelon, diris la regio alla attestanto. Gi ne estas mia, contradiris la ciapelisto. Do stelita? E criis la regio tornantesin alla giurintoi, ciui notis che la ciapelo esta stelita mi tenas provison da ili por vendi la chapelisto clarigis propran chapelon mi havas neniun mi estas ja chapelisto kai non la damo al metis la ocul vitro in kai severe rigardegis la chapeliston sub sia rigardego tiu paligis kai tremis vidiru vian evidenzon diris la regio se vi persistos conduti en tia ridinde timigita maniero, mi tui executigos vin. Tiu minazzo jane curagigis la testanton, li sencese shangis la sintenadon, apogante la corpon jen sur unu piedo, jen sur la alia. Cun tre maltranquila mieno, li constante rigardis la damon, cae pro lia confusigio li ec el mordis grandan pezzon ella tetaso an stato ella buterpano. En tiu momento Alizio havis tre curiosan corpsenton. Cio povas esti la causo, post ne longe si constatis, che ancora unu foion si comensis cresci. Unue si presca decidigis starigi, cae eliri la iugeon, tamen post plua pripenso si opinis che estos pli bone resti quie si nun sidas, gis manco de spazo de vigos la eliron. Bon volu ne tiel forte premi min, diris la gliro, quiu nun trovigi sidanta apuci. Appena mi povas spiri. Pardonu, sed mine povas ne, Alizio respondis humile, mia crescas. Vine raitas cresci tie ci, diris la gliro. Sen, sen tza, jo, rediris Alizio pli anca vi crescas. Yes, respondis la gliro, sed mi crescas lau normala rapidezzo, cae vi mal normale, ridinde cae cun tre malagrabla mieno li eligisin el sia sit loco, cae transiris alla alia flanco de la iugeo. La damo dume ecne unu momenton cesis rigardegi la chapeliston, cae, en la momento ciam la gliro transiras la iugeon, si diris al unu el la chambelanoi, al portu al mi la liston de la cantintoe en la lasta concerto. Audinte tiun ordonon, la chapelisto tremis tra la tutta corpo, tiel forte, che amba o shuoi for tremicis de la piedoi. Vi nur el diru vian evidenzon, ripetis colere la regio, se ne mi ne pre executigos vin, ču vi estes nerve afflictata au ne. Se placias al via regia mošto, la chapelisto tui comensis per tremanta vocio, mi estes mal riciulo, cae apenao mi comensis mian temanjon, tio estes comensis antaunur celcai tagoi, cae Pro la facto che la buterpano faricis tiel maldica, cae che la teo twinklis tiel forte, —Cio tio estas prit vinclo? la regio demandis. —Gi commensigis per la te, diris la ciapelisto. —Compreneble tvinculo commensigias per to, diris vigle la regio. —Ciu vi volas insulti min credigante che mi estas neclerulo? Vi daurigu! Mi estas malriciulo, la chapelisto recommensis, kai prescao cio pli malplit vinclis post la teo, sed la martleporo diris, Mi ne diris, la martleporo rapide intermetis, Vi diris, insistis la Ciappellisto, Mi tion neas, diris la martleporo, Li neas tion! diris la regio, do ellasu tion ella evidenzo. Nu, se nel marz leporo, certe la gliro diris, cae la ciapelisto circa o rigardis por vidi anca lineos, sed la gliro ne nion neis, char li profunde endormigis. Cae poste, la ciapelisto daurigis, Mi trancis pli da buterpano, sed kion la diris, demandis unu jurinto tion mi ne povas memori respondis la chapelisto se vi ne memoros minacis la regio mi executigos vin la compatinda chapelisto lasis fali la tetason kai buter panon kai humile surgenuis de nove iam la trian foion li comencis mi se placas al via regia mosto estas tre malriccia Consente tre malriccia vi estas jela parolarto, tiris la regio, gin vi certe ne posedas. Cetiu regia scherzo, unu cobaio aplaudis, cae estis tui supremite de la officistoi. Char supremite estas iom malfacila vorto, mi volas clarigi la agmanieron. Oni havis en la iudgeo grandan canvas sacon, cun ligeblan ce la busho per snoretoi. En tiun sacon, oni shovis la cobayon, cae poste sidis sur la saco. Estas bona afero che mi vidis tion, pensis Alizio, tre ofte mi legas en la jurnaloi, che ce la fino de iu processo, quelcai personoi ecaplaudis, sed la aplaudantoi estis tui supremitai de la officistoi de la iugeo, cae gis nun neniam mi povis compreni cion prezise tio signifas. Se nenion plu vi povas diri pri la afero, diris la regio, estas permessite al vi de iri. Mia ne povas, contradiris la ciapelisto, de iri plima al supren, car iam mi staras sur la planco, Tamen vi povas decidi decidi tie, respondis la regio. Cetio la alia cobaio applaudis cae esti supremita. Nu, pensis Alizio, eble nun, foriginte la cobaioin, oni povos pli bone progressi. Mi preferus heimenici, por daurigi la temangiadon, diris la chapelisto cae tre timeli observis la damon, ciu legas la liston de cantintoi. Vi havas la for permeson, diris la regio, cae la chapelisto tui eligis la iugeon, ecne revestinte la shuoin. Cae vi sen capigulin exterre, la damo aldonis al unu la officistoi, sed anta olla officisto atingis la porton, jam la chapelisto tutte malaperis al vocu la duan attestanton ordonis la regio la dua attestanto estis la duchina cui ristino si portis en la mano la pipruion cae alizio facile divenis ciu en venos iam antau la enveno, veno char si rimarcis che inter la starantoi apud la pordo subite comencicis forta cae constanta ternado "'Vi el diru vian evidenz?' la regio nur comensis. "'Rifusas!' diris la quiristino. La regio consternite rigardis la blancan cuniclon, quiu per malauta vocio diris, "'Ci tiun attestanton via regio mosto devas cross exameni.' "'Nu, se tio estas ne prenecesa,' la regio diris resignazie, mi faros gin lau mia eblo, do faldinte la bracoin, cae sulciginte la brovoin contra la cui ristino, gis liae oculoi prescao tutte fermigis, li demandis per tre profunda vocio, «El cio oni faras tortoin!» «Plei parte el pipro!» respondis la cui ristino. «El melaso!» correctis iu dorma vocio malanta o sci captu ti gliron furiose cris la damo sen capigu ti un gliron e ligulin ella iugeo supremulin pinciulin sciru alli la vangharoin Dum quelcae momentoi la tutta iugentaro confusigis, Clopodante eligi la gliron, Ciam fine cio retranquiligis, La cui ristino iam malaperis. "'Ne grave estas,' diris la regio. Interne, lia estis tre contenta. "'Al vocu la trian attestanton!' Li rapide daurigis, cae aldonis per malauta vocio al damo. "'Bon volu, mia carulino, mem cross exameni la venontan. Pro tiu laboro, la capo al mi prescau crevas.' Alizio observis la blancan cuniclon." dum li man fushas la liston kai shi tre mi riskian shainon havos la venonta attestanto char shi diris al si oni gis nun ricevis tre mal da evidenzo imagu al vi shian surprizon kiam shi audis la cuniclon per la plei alta tono de sia cunicla voceto el legi la nomon alizio Fino de chapitro dec unu. Son registrajo ferita de Nicholas James Bridgewater en Londono, Britio. Chapitro dec du de la aventuroi de Alizio en Mirlando de Lewis Carroll. Traducita de E. L. Kearney. Tio ci estes libri voxa son registrajo. Cio i libri estas publica vajai. Por plia informoi, au por voluntuli, bon volu visiti LibriVox.org. Son registrajo farita de Nicholas James Bridgewater. La aventuroi de Alizio en Mirlando de Lewis Carroll. Chapitro dec tu. Alizio attestanto. Yen mi, ec criis Alicio, pro le excitezzo si introvi al vocata, si tutte forgessis, che dum la lastai minutoi si tre multe crescis, cae tiel subite si exaltis supren, che si renversis per la iupo la giurinta ruion, cae faligis cio in sur la capoin de subestarantoi. Ien ili cusci sur la planco cae sen helpe baractadis, rememorigante al ci, quio casis in le heimo anta unu semaino, quiam ci accidente renversis el globo aronda ruggiai fishoi. Ho, pardonu, mi petegas, ci eccri streccia granite, ca commensis quiel eble plei rapide relevi ilin. La jus aludita accidento ja venigis en sian capon la ideon, che se si ne successus tui collecti kai residigi ilin ili ne premortos la processon oni ne povas daurigi diris la reggio per tre seriosa voce gis ciu i jurinto residigios cioi! ripetante la lastan vorton li fixe rigardis alizion Alicio do re rigardis alla jurinta ruio, cae vidis, che prosie extitezzo, si remetis la lecerton, cun la capo malsupren. supren. Pro tio, la compatinde besteto, melancolies vingadis la voston, sed tutene povis rectigisin, el preninte gin, si restarigis gin convene. Tamen, private, si opinis che signoro Bill, havus egale saman valoron, en la processo chuli renversite au cap supra quiam la jurinto iom retranquilligis post la renversigio kai oni trovis kai redonis al ili la ardeso in kai grifelo in ili tui comensis el scribi plenan historion de la accidento excepte nor la lacerton qui pro la terura shoco sidis cun la buscio malfermita kai rigartis la plafonon Kion vis cias pri ĉi tiu afero? la regio demandis al Alizio. Nenion, si respondis. Nenion ain, persistis la regio. Nenion ain. Tio estas tre grava, diris la regio tornantesin sin alla giurintoi. Tio i gius comensi scribi tion sur la ardesoi, sed la blanca cuniclo tresul cigis la brovoin, cae faris alla regio malaproban geston, dirante per tre respecta vocio, compreneble via regia mosto intensis diri malgrava. Malgrava compreneble, la regio diris laute, tamen mal laut voce li daure diradis al si. Grava, malgrava, malgrava, grava. Mal grava, grava quasi li experimentas quiu vorto havas la pli bonan sonon. Quelcae jurinto iscribis grava, alia iscribis malgrava. grava. Alizio povis mem vidition, char si stari suffice proxime por rigardi sur la ardesoin. Tamen, tio ne estas grava, si pensis. En tiu momento, la regio subite ordonis «Silenton!» Li ja en la lastae minutoi diligente scribis en sia not libro, cae nun li legis el tiu libro, Regulo quardectua, neniu persono, cies altezzo superas unu kilometron, raitas resti en la iugeo. Mi ne havas tian altezzon, protestis alizio. Vi havas, didis la regio, "'Presca du kilometroin,' aldonis la damo. "'Nu, cio case mi ne volas iri,' diris Alizio. plue, tio ne estas vera regulo. "'Vi a jus nun el pensis cin.' "'Ciel vi couragias tion diri?' diris la regio. "'Ne estas en la libro etch unu regulo plima nova.' "'En tiu o caso, gi devis esti la unua,' criticis Alizio." La regio palicis cae tui fermis la notlibron. Consideru la verdicton, li diris al alla giurintoi per mallauta e trema vocio. La blanca cuniclo exaltis extitite. Se placias al via regia mosto, diris li, ni ancora havas plida evidenso por ausculti. Oni giustro visti un cipa peron. Cion gi en havas? demandis la damo. Ne ancora mi malfermis gin, diris la cuniclo, se gi shainas esti lettero scribita del la al... al iu. Ne pre al iu, diris la regio, escepte se gi esta scribita al neniu, cae ordinare oni scribas al li. El quiu gi estes uh, adresita? demandis unu jurinto. Gi tutte ne estas adresita diris la blanca cuniclo, facte, nenio est ascribita sur la exterajo. Dirante tion, li malfaldis la paperon, cae aldonis. Post cio dirita, cine estas letero, ci estas versajoi. Ciu ili estas scribitai per la man scribo de la iugiato, demandis alia jurinto. Ne, respondis la blanca cuniclo, ca ien la plei ne comprenebla afero ce tio la mienoi de la tutta giurintaro proclamis plenan confusigion. Do li nepre imitas ies man scribon, diris la regio, la mienoi de la giurintoi reheligis. Se placas al via regia mosto, diris la iugiato mem, mine scribis cin, ca neniu povas pruvi che mi scribis cin, Tiana esta subscribe to la Lafino. Se vi ne subscribis, diris la regio, tio nur pli gravigas la offendon, Vi ne pre intensis ian friponajon, char alia vi certe estu subscribinta la paperon kiel honestulo. Secfis universala acclamado. Onia sentis che tio estas la unua vere sprita diro, Cium la regio diris, tum la tuta tago. Tio pruvas che li estas culpa, diris la damo. Gi pruvas nenion, diris Alizio, Vi ja ancora nest sias ciule versagioi ec rilatas la nunan aferon. Legu ilin, la regio ordonis. La blanca cuniclo al metis sia in oculvitroine. Kie vi volas che mi comenzu? li demandis. Comenzu c'è la comenzo, diris la regio solene. Cai daurigu gis vi venos alla fino, cai c'è la fino, c'è su legi. Ien la versagioi, cioin la blanca cuniclo legis. Li diris che vi vidis cin, cai nomis min c'è li ho, si laudis min etentu gin, sed ne pri la talio, annonsis li che restos mi citie ni gins ciis se la afferon pusios sci hove al mi vi cris al sci nor unu dua li tri quar al ni li donis sed cioi venis re al vi li tio ne oponis Se mi au sci entio ci culpigius li tre che igos nin liberae vi, ciel nin vinun vidas supposis mi che estis vi mal helpo alla planoi dolor vi for e cris chi de ni kai gi pri ranoi nest siu li pri chi a chat chartiu devas esti secreta chi diplomat chu vine volas resti ien la ple grava evidenza jo chi uni gis nun auscultis deris contente la regio kai frotis al si sila manoin Nun, do, la jorintoi consid, se iu el ili povos cladigi gin, diris alizio, si en la lastae minutoi tium grandigis, che si jam ne timis interrompi et la region mem. Mi donatsos ali ses pensoin. Mi mem credas che enestas en gi et ne unu ero da razia signifo. Cioi jorintoi el scribi sur la ardezoi, che Schi credas, che enestas ets ne unu ero da signifo, sed neniu el illi, malgrau la offerita premio, penis clarigi la versoin. Se enestas nenia signifo, diris la regio, tio jas paros al ni multe da geno, jar signifoin ni ne besonas serci, tamen mine estas certa, li daurigis etendante la verso in sur la genuo cae critique per unu oculo rigardante ilin, mi malgrau cio comensas trovi en ili ian signifon, sed ne pri la talio, nur rigardante la iugiaton, oni tui comprenas, cial sine laudis lian talion. Do, jam mi faras progreson, Li daurigis sincontente. Ni gin stiis. Tio compreneble alludas la jorintoin. Al si, nor unu, du al li, tri, kvar, al ni, li donis. Ien, kion li faris distonat santi la tortoin. Sed, contra diris alizio, la daurigo montras, che ciui venis re al vi. Ca ili, triumfis la regio montrante sur la tablon nenio povas esti pli clara pruvo ol tio anca o tion ci attentu dolor vi for e crisi ci. chu vi mia cara tornante sin alla damo ne ordonis che la loro estu for tamen ien li sidas certege cris la damo cae furiosei jettis contra la loron grandan incuion la incuio trafis nella loron sed bil la certon tiu iam de longe cessi scrivi per la fingro charli ne successis fari per gi marcoin sed nun la compatinde besteto laboreme recomensis la fingro scribon usante la incon qui gut falis de lia visaggio la loro tutte ne attentis la incuion li nur gentile clinisin anta la trono cae maieste marcis for do loro for do loro for la regio ripetis per speciale attentiga vocio cae circa rigardis la cesta andaron con fabla rideto secvis tre embarassa silento fine la regio devis annonsi mi faris scherzon cae Toi la corteganoi applaudis amase. La jurintui consideru la verdicton, diris la regio, iam la dudecan foion, citiun foion la damo interrompis. Ne, ne, si diris, ni havu unue la iugion, cae nur poste la verdicton. Vi parolas sen sensajon, laute diris Alizio. Sen capicu shin, criegis la damo per sia plei alta voce tono, tamen neniu niu movisin. Mi ne timas vin, diris Alizio, sciam crescis cis sia normala altezzo. Via estas nenio, nenio ne nio crom lud cartaro. La tutta cartaro tui supren levicis en la aeron, cae re e flug falis sur shin, Sia ligis crieton, Prieton duone timan, cae duone coleran, penis for frapi ilin, cae trovisin cusanta sur la declivo. Ien la fratino vartis sian capon sur la genuoi, cae for brosas celceda secae folioi, falintai de la arboi sur sian visagion. Vi vecigiu, Anio? Vi vecigiu, cara? diris la fratino. Fia tre, tre longe dormis. Ho, oh, mi esta sonjinta tian curiosan sonjon, diris Alicio, cae si racontis alla fratino, lau eble, ciuin ci strangain aventuroin, ciuin vi giustra legis. Ciam si finis la raconton, la fratino cisis cin, dirante, Ien tre curiosas sonjo certege anio, sed jam malfruigas, Vido curu en la domon por la temanjo. Alicio tui levisin, cae raite pensis, tum shicuras, kian si curas, cian mi sonjon si sonjis. Sed la fratino ancora osidis sur la declivo, apogante la capon per la mano, cae rigardante la sun subiron. Si comensis pripensi la fratineton, cae cioin sciain aventuroin, gis ancao sci falis en revon. Jen scia revo unue prialicio mem ci revis, en sia fantasio de nove la manetoi da alicio cun ligigi sur sia genuoi, de nove tioi clar bluai oculoi da alicio rigarda supren en siain, si quasau audis la vera in voce tonoin, quasau vidis tiun nur alician capscuon, por poste nigi la vageman buclon, qui uciam malgrau cio, volas fali anta la oculoi kai dum shi auscultas au shainas ausculti la tutta circa faricis plene possedata de tio estranga e sonj vivajo ien la longa herbajo murmuris che shi ai piedoi charla blanca cuniclo preter passas ien la timigita muso plaude nagestra la tutta puda al shi Ien si ecaudis la tintadon de la tetasoi, dum la martle le poro cun siae cunuloi, parto prenas la naniam finijantan mangiadon, cae la alt vociaen crioin de la damo ordonanta la malfeliciaen gastain for, for al executisto. Ancao ien la porcin fano ternada sur la ducinae genuoi, dum fracasigas circaue la teleroi cae pladoi. Denove plenigis la aeron tiu stranga crio de la grifo, tioi gratoi de la lacerta grifelo, la suffocae blecoi de la suprematae cobaioi, cae malproxime audiges la plorgemoi de la falsa chelonio. Tre longe si sidadis cun oculoi fermitai, cae prescau credis, che si mem vagas in tiu stranga mirlando, quancam si bone constis, che se nur si mal la oculoin, la fantasioi mal aperos, cae cio refarigios ordinara. Se si mal la oculoin, iam ne murmurigos la herbon blanca cuniclo, sed nur la vento, la aquo plaudoin causos ne la muso, sed nur chanceli canoi, la tinta dantai te tassoi refarigios chaf sonoriloi, Tui mortos la alt vocai crioi de la furiosa damo, renascigiante ciel crioi de la shaf pastisto, la infana ternado, cae cioia liae strangai bruei farigios, nur confusita bruaro de la farm corto, cae, anstato la profundae gemoi de la falsa celonio, si audos de mal proxime la blecadon de la bovinoi. Fine, si imagis al si, kiel ci tiu sama fratinetto en la venonta iaroi estos mem plenagia virino kiel si credeble gardos dum la matura iaroi la simplan cae ameman coron kiu caractizas la nunan infanetson kiel si credeble colectos circa si aliaen infanoin Cai al ili briligos la oculoin per multe da strangae racontoi. Eble et per tiu ci stranga songio, Ciel si credeble simpatie parto prenos cioin iliaen simplain gioioin cae mal gioioin, rememorante siain infan iaroin cae la belain somertagoin. Fino de capitro dectu. Fino de la aventuroi de Alizio en Mirlando de Lewis Carroll. Son registrajo farita de Nicholas James Bridgewater en Londono, Britio.